Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтуна бастыбыллаах күөх экранын көрө сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн кулун тутар 10 кулун тутар хүр бэһис күнэ, орто күн, сэрэдэ күн. Бүгүҥҥү бириини иилээн саҕалаан ытыаҕым Микиитэ Аянитов, онтон 2 чаас устата миигинни бииргэ буларгытыгар эрэнэбин. Үт чэйгитин куттуҥ, уһуктуҥ, бүгүҥҥү күҥҥү үтүөнү түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһилээтин, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ тобулуннун диэн алгыс тылбынан бүгүн күҥҥүтүн саҕалыырбын көҥүллээн. Бүгүн 1917 сыллаахха биһиги улуу суруйааччыбыт Семен Петрович Данилов төрөөбүт күнэ саха народнай бэйиэтэ, Саха СССР суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ, прозаик, тылбаасчыт, литературнай ырытааччы, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Онон бүгүҥҥү бу Семен Петрович Данилов төрөөбүт күнүн ахтан санаан ааһыахтара диэммит бигэ эрэнэбит. Ону тэҥэ биһиэхэ WhatsApp нөмербит үлэлиир 8914 279 22 62 нөмерге эһиги истиҥ илдьиттэргиттин, эҕэрдэлэргиттин суруйаны таххытына биһиги тутатына ааҕан, эҕэрдэлээн иһитиннэриэхпит диэн бигэ эрэннэрэбит. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар уонна интэриэһинэй сюжеттар бар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Ол курдук сэдэх экспонаттар диэн тула кэпсэтиһии буолуоҕа. Ол курдук биһиэхэ Саха сирэ главнай редактор хоббиаччыта Анивера Акимовалаах кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ биһиэхэ Күн дьоно диэн этнофольклорнай туруоруу туһунан Алмаз кредит сервис тэрилтэттэн кэлэннэр сэһэргээн барыахтара. Онно ону тэҥэ биһиэхэ интэриэһинэй сюжеттар уонна Оттон бүгүҥҥү биэриибит үрдээх интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэбит. 2 чаас устата миигинниин буларга бэлэмнэниҥ. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарда 6 чааска киин улуустарга 7-9 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сада 9 чааска 9,5 градус тымныы, күнүһүн 0, 4 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарда 6-ҕа 10 градус тымныы, күнүһүн 3, 1 градус буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Бүлүү умнаһынан сарсыарда алтаҕа 0 11 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуо диэн этэллэр. Өрүн алын тардыытынан 9 22 градус тымныы, күнүһүн 6 11 градус тымныы буолуо диэн этэллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 3 градус тымныы, 3 градус сылыйыаҕа диэн этэллэр. Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда алта чааска сүүрбэ 30 градус тымныы, күнүһүн 6 18 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда алтаҕа сэттэ 32, күнүһүн 4 17 градус буолуоҕа. Хотугуларга улуустарга сүүрбэ 5 сүүрбэ 6 градус тымныы, күнүһүн 16 сүүрбэ 2 градус буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох Дьугуша куораппытыгар сарсыарда алта чааска 12 градус тымныы, сылгы баттаһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу өттүттэн күндэҕэ 1 метр түргэннээх буолуоҕа, күнүһүн 0, 2 градус тымныы буолуо диэн этэллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит сандал сааспы салаллан кэлбитинэн бука барыгытын титигистинник эҕэрдэлиибин, бука бары сырдыгынан эрэ сазаайа сылдьыаххайыҥ диэн алгыс тылбынан ыахпын баҕарабын, оннотон халыннык таҥдабыт, маннык халлааннар үрдэх алтын булааччылар, тымныйаххыт, ырытыйаххыт диэн сэрэтэбин. Билигин Саха сирин сүрүн сонуннарыгар киириэхэй. Үтүө сырданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Европа бүгүннэргэ Арассыыйаттан уонна Белоруссияттан киирбит бурдукка кыраныысса таһыттан табаар диэн төлөбүр ылыаҕа. Маннык хардыы сыананы быһа холоон бүөҕүн бырыһан улаатыннарыаҕа диэн сабаҕалыыллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ статистиканы ырытан көрүү түмүгэр Россия таска таһаарар табаара ааспыт сыл түмүгүнэн 7% намтаабыт. Маны таһынан дойду агропромышленность салаатын атын дойдуларга атыылааһын төттөрүтүн 6% үрдээбит. Бэлиэтэн эттэххэ, Европаҕа фермердэр сөбүлэспэккэ өрө туруулара билигин да бэлиэтэнэр. Саха энергоүлэһиттэрэ Хоту Арктика улуустарыгар үрдүк күүрүүлээх уот ситимигэр хапытаалынай өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Энергетиктэр уопсайа 93 километр уһуннаах ситими өрөмүөннүөхтэрэ. Быйылгы сылга улахан үлэ Абый, Булуҥ, Дьааҥы, Эдьигээн, Үөһээ Халыма, Муома, Өлөөн, Орто Халыма оройуоннарыгар ыытыллыаҕа. Онтон Абый улууһун Кэбэргэнэтигэр, Тиксиигэ, Баатаҕайга, Зырянкаҕа үлэһиттэр 60 киловольт ситимин уопсайа 4,2 километры уларытыахтара. Билигин өрөмүөн үлэтэ Муома улууһун Хонуу сэлиэнньэтигэр ыытылла турар. Дойду үрдүнэн орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар 900 хайысханан үөрэхтээһин квотата бигэргэннэ. 2024-25 үөрэх дьылыгар ХИФУга уопсайа 4136 бюджет миэстэтэ көрүллүбүт. Онтон Агротехническай университетка үөрэх бары программаларынан 754 бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Култуура уонна искусство институтугар кэлэр үөрэх сылыгар анаан 104 бюджет миэстэтин тыырдылар. Санатан эттэххэ, Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин дьаһалынан дойду үрдүнэн бюджет миэстэтигэр квота бу сылга 145 тыһыынчаттан тахса буолла. Бу көрдөрүү ааспыт сылтан 6 бырыһыанынан элбэх. Муус устар маҥнайгы күнүттэн дойдуга массыына ыытар быраабы туттарыы уонна биэрии уларыйыаҕа. Бастатан туран, экзамеҥҥа киирэр ирдэбиллэр кэҥиэхтэрэ. Холобура, медицинскэй справката уонна пааспарын болдьоҕо ааспыт буоллаҕына, экзамеҥҥа киирбэттэр. Билигин экзамен туттарааччылар биэс алҕаһы оҥоруохтарын сөп, онтон кэлэр ыйтан сэттэ көҥүллэнэр буолуоҕа. Өскөтүн тас дойду бырааптаахтар баар буоллахтарына, муус устар ыйтан биир сыл иһигэр олорор сирдэринэн эбэтэр гражданстволаннар дастыбырыанньаларын Россия быраабыгар уларыттарыахтаахтар. Саха сиринээҕи суол инспекциятын үлэһиттэрэ сааскы сынньалаҥ кэмигэр үлэлэрин күүһүрдүөхтэрэ. Ол курдук, ый бүтүөр диэри куттала суох сынньалаҥ диэн сэрэтэр, өйдөтөр тэрээһин ыыталлар. Бу кэмҥэ суол инспектордара түргэн тэтимнээх эрэжиими, суол быраабылатын тутуһууну хонтуруоллуохтара. Сатыы дьон сылдьар сирдэрин таһыгар ураты болҕомтону ууруохтара. Сынньалаҥ кэмигэр оҕо кыттыылаах суол саахала ордук тахсар. Маны туоратар сыалтан сэрэтэр үлэ ыытыллар. Киин куорат уокуруктарыгар үлэлиир Мин үлэм нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун салалтата анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьону уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнин үлэннэн хааччыйыыны инники күөҥҥэ тутар. Тэрилтэҕэ 57 киһи билсибититтэн 21 киһи дьарыктаах буолбут. Үксүн суоппар, харабыл, быыһааччы, контролер, онтон да атын үлэ миэстэтигэр киирэллэр. Онтон байыас дьиэ кэргэнин 50 чилиэнэ ыйыталаспытыттан 22-тэ билигин үлэ булунан хамнас аахсар. Кинилэр иитээччи, администратор, бухгалтер, методист, онтон да атын дуоһунаска үлэлииллэр. Дьокуускайдааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ бу ый 21 күнүгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда баазатыгар үлэ дьаарбаҥкатын тэрийиэҕэ. Онно баҕалаахтары күүтэллэр. Абилимпсик күрэхтэһии биир хайысхата биэкэр буолуохтаах студеннарга ананар. Дьокуускайга күрэхтэһии сервис технологиятын техникумугар ыытыллар. Манна доруобуйатынан хааччахтаах студеннар үс араас килиэби буһараллар. Биирэ өрүллүбүт быһыылаах, уһуллубут буолуохтаах, иккиһин аһыытыылаах тиэстэннэн астыыллар. Уонна үрдүгэр маактаах палочка быһыылааҕы оҥороллор. Ону дьүүллүүр сүбэ сыаналыыр. Студеннар килиэптэрин биэс аҥаар чаас устата буһарыахтара. Өрүллүбүт килиэп тиэстэтэ минньигэс буолар, саахара элбэх, сымыыттаах, онно элбэх арыылаах. Уонна кинилэр сэттэ утахтан өрөн таһаарыахтаахтар, ол баар. Онтон аһытыылаах килиэп буоллаҕына уже төгүрүк формалаах буолар. Төгүрүк уонна ойуу түһэриэхтээхтэр онно уратыта диэн. Килиэп палочкалара була хачыгырас буолаллар. 15 сантиметрдаах синньигэс палочка курдук буолуохтаахтар. Биирэ маагынан бүрүллэр, биирэ паприканнан бүрүллүөхтээх. Бу чааска сонуммут манан түбүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэри бүгүн күнгүт нэһиэххэ торумнуургутугар, былааннаргытыгар сулустарбыт тугу билгэлиилэри көмөлөһөхтөрө. Көрүөххэйиҥ. Хой, күн саҥатыгар дьаныардаах буол, кэккэ уустуктартан чаҕайыма, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Бу күн былааннаабыккын барытын олоххо киллэрэр кыахтааххын. Оҕус, туохха эмэ ыксаан, сыыһаны-халтыны таһаарыаххын сөп. Күнүн былааннаабытын курдук барбатаҕына, санаархаама. Түгэни туһанан, кэлбит сорудахтары биирдиилээн толорон ис. Игирэлэр, баҕа санааҥ туолара кыра кэм хаалбыт. Кыһаллан биэр. Саарбахтыыр санаалар киирэллэрин киэр кыйдаа, харчы иэһиттэн төлөрүйэргэ күһэлиҥ. Араак, тулалыыр эйгэҕэр уларыйыы киллэриэххин саныыгын, ол эмиэ табыллыан сөп. Ол эрээри билигин кыра бырайыактарга болҕомтоҕун аныырыҥ ордук. Эйигин өйдүүр дьону кытары алтыһа сатаа. Хахай, күн саҕаланыыта кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Онно аахайбаккаҕын иннин диэки баран ис. Тулалыыр дьоҥҥун ис уоккунан, үөрүнньэҥ эйгэҕинэн үөрдэ сырыт. Кыыс, сарсыардаттан үлэ чэпчэкитик табыллар кыахтаах, онон бу кэми үчүгэйдик туһанарыҥ ордук. Туруоруммут соруккун холкутук ситиһиэҥ. Эбиэт кэннэ тугу да улаханы былааннаама, сынньан. Ыйааһын. Туох эмэ саҥаҕа, уратыга аһаҕас буол. Бу күн ылар иһитиннэриилэрин инники олоххор көмөлөөх буолуохтара. Ыраах айантан туттуна түс. Скорпион, бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомто уурарын ордук. Өрөмүөн үлэтин ыытыы, эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Киэһэ өттүгэр тас көрүҥү эбэтэр дууһаны сынньатар анал сирдэргэ сылдьыаххын сөп. Охчут, үгүс түбүктээх, ол эрэн ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥоро сатабылгын киллэр. Күн устата үтүө өрүттээх билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку, Дьыалаҕын атын дьоҥҥо туттаран баран күүлэй тэбиэххин саныыгын. Ол эрэн быстах санааҕылларыма, бары тулуургун киллэрэн үлэни күөстүү оргутарын ордук. Күрүлгэн, айарга-тутарга үчүгэй күн. Бүгүн иэйиин киирэн саҥаны оҥоруоххун, тустааҕы тобулуоххун сөп. Биир идэлээхтэргэр күүс-көмө, өйөбүл буолар кыахтааххын. Балыктар, үлэҕэ бэйэҕиҥ профессионал эрэ быһыытынан көрдөрбөккө, киһи быһыытынан үтүө буоларгын көрдөрөргө күһэлиҥ. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны болҕомто киинигэр сылдьыаххын сөп. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит ол курдук Азия оҕолорун уотун уматыытын сиэрэ-туома хаҕыланна. Өлүөнэ очуостарын национальнай паркаҕа Азия оҕолоро ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы сайыҥҥы оонньуулар уотун уматыытын сиэрэ-туома үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кытынна. Ону тэҥэ манна Российская Федерация Олимпийскай комитетын президенэ Станислав Поздняков хоккейга уонна хоккейга икки төгүллээх олимпийскай чемпион Вячеслав Петисов кэлэннэр ыалдьыттаатылар. Хоккейга оонньооннор дьону-сэргэни үргэтин көтөхтүлэр диэн этэллэр. Алгы бара буоллахха, Чурапчыга баар оскуолаҕа Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто интернат оскуолаҕа саха тылын уонна литературатын учууталын учуутала Алена Афанасьева социальнай ситимҥэ үс пара үөрэтэр игирэ оҕолорун туһунан саҥа олох аан ситимҥэ биһиги журналиспыт Хэмэн Рендеринскэй суруйбутун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бу мин үөрэтэр оҕолорум буолаллар. Хаартыска алына өттүгэр Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх сэттис класс үөрэнээччилэр Олег уонна Игик кириллиннэр. Ону тэҥэ ортоку аха тураллар, хаартыска ортоку тураллар бэһис класс үөрэнээччилэрэ Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн Модун Чыҥыс уонна Модун Бэргэн. Онтон үөһээ эмиэ бэһис класстар бэйэм кылааһым оҕолоро Амма улууһуттан төрүттээх биһиги билигин Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо Алгыстаана уонна Алтаана Артемьевалар буолаллар. Онон Күндү көрөөччүлэр, үс игирэ оҕолору үөрэтэр учууталы көрдүбүт. Эҥээриэххэйиҥ. Дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Дыгын оонньууларыгар бүтэһик түөрт кыттар быраабылыын иһин Чурапчыга буолан ааспыт отбор күрэҕэ, сүүмэрдиир күрэххэ биһиги быыппастар быччыҥнардаахпыт, кус быһый ат бөҕө буулаҕа бэттэрбит күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бу туһунан биһигэ биһиэхэ Василий Посельскай сырдатар. Көрүөххэйиҥ. Быйылгы Дыгын оонньууларыгар путевка былдьаһыылаах күрэхтэһии иккис түһүмэҕэ Чурапчыга буолан ааста. Икки күннээх сытыы эрийсиилээх, сындааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн үчүгэй бэлэмнээхтэр көрүҥтэн көрүҥ аайы бириистээх миэстэлэргэ тикситэлээтилэр. Дьахталларга Уус Алдантан Евгения Адамова, Мииринэйтэн Варвара Саввинова, Орто Халыматтан Кэрэчээнэ Кириллина, 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах боотурдар күөн көрсүһүүлэригэр Үөһээ Дьааҥыттан Петр Перудецкай, Кэбээйиттэн Артем Дьяконов, Ньурбаттан Валентин Афанасьев пьедестал үрдэллэригэр турдулар. Дыгын оонньууларыгар кыттар түөрт путевканы 70 киилэттэн үөһээ ыйааһыннаах 22 боотур былдьастылар. Сындааһыннаах кытаанах эрисиилэрдээх хардарыта хотуһуулардаах киирсиилэр буолуталаатылар. Биирдилээн көрүҥнэринэн кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Нантан ата оонньуутун маастара Владислав Попов үс төгүл үскэ 34 метрэ 93 сантиметр түһэн бастаата. 400 метрэҕэ манеһы китэргиэ сүүрүүгэ Үөһээ Бүлүү быһыйа Эльдар Мандаров 56 ыалай 58 суотай сөкүүндэнэн кэлэн бастыҥ көрдөрүүлэннэ. Мас тардыһыытыгар Горнайтан Семен Борисов кыайыыны ситистэ. Хапсаҕайга Мэҥэ Хаҥаластан спорт маастара Давыд Колесов бастаата. 125 килэ ыйааһыннаах кумахтаах куулу көтөҕөн ыраах илдьиигэ Павел Друзьянов 120 миэтэрэ ыраахха тиэрдэн бастыҥ көрдөрүүлэннэ. Путевкалар хаһаайыттарынан төрдүс үчүгэй көрдөрүүлэммит Павел Друзьянов путевкаҕа тиксэн биир дойдулаахтарын Чурапчылары үөртэ. Ньурбаттан ата оонньуутун маастара Николай Обоев үс төгүл үскэ иккис, мас тардыһыыга үһүс көрдөрүүлэнэн, үһүс бириистээх миэстэ тигистэ. Сунтаартан Алексей Соколов оҕунан ытыыга куобаҕы, куһу, тииҥи үһүөннэрин табыталаан бастакы, тутум эргииргэ 59 эргиэн иккис көрдөрүүлэрдэнэн иккис миэстэлэннэ. Амматтан мас тардыһыытын маастара Борис Движков тутум эргииргэ 61 эргиэн бастакы, үс төгүл үскэ 32 метр 26 сантиметр түһэн 400 метрини 57 ылай 11 сотай сөкүүндэнэн түмүктээн хапсаҕайга үһүс үчүгэй көрдөрүүлэнэн чөмпүйүөннээтэ, бастакы миэстэни ылары ситистэ. Дьокуускайдааҕы ДЮСШ бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар тренеринэн, мас тардыһыы тренеринэн үлэлиибин. Мин бэйэм үксүн оттон Модуҥҥа сылдьартым, ону Модуммут хабылынна. Үлэбэр сылдьабын, Триумфка сылдьабын, оннук курдук. Ото тох свободный зал баарынан куоракка ханна место баарынан киирээбин. Оннуттан Аммаҕа таххабын, онно Аммаҕа Дмитрий Дмитриевич Наумовка ыстаныбын, онно сүүрүүбүн оҥоробун. Бастакы үс Дыгын оонньууларын Аан Дархана сүрүн судьуйа Иннокентий Макаров Боотурда дьарыктара тупсан иһэрин бэлиэтээтэ. Дьарыктанар методикалара үрдээн уларыйбыт уонна астарын-үөллэрин үрдээн көрүнэр буолбуттар. Спортивное питаниены, эти витаминизацияны элбэхтик туһанар буолбуттара көстөр. Уонна объемнара үрдэ улахан. Дьарыктарын хайысхата үрдээх ыараабыт. Республика календарнай планыгар киирбит күрэхтэһии. То биһи бүгүн бу Чурапчыга бу күрэхтэһиибитин республикабыт чемпионатын саха төрүт многоборьетыгар күрэхтэһиитин чемпионатын этэҥҥэ үчүгэй баҕайытык ыыттыбыт. Четко по плану барда. Туох да спорный моменнар да үөскээбэтилэр. Тык кыракый, кыракый моменнар бааллар этэ барыта үчүгэйдик быһаарылынна. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов кэлэн кыттыыны ылан, күрэхтэһии таһымын үрдэттэ. Бүтэһик үһүс сүүмэрдээһин муус устарга Дьокуускайга буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит спордунан дьарыктанан чөл туруктаах чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр, үөрүүлээх күммүтүгэр студиябытыгар маҥнайгы ыалдьыттарбытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук сэдэх экспонаттар тула кэпсэтиһиэхпит. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии, сырдата, иһитиннэрэ кэллилэр. Саха сирэ хаһыат главнай редакторын солбуйааччы Анивера Акимова, Саха сирэ хаһыат сайтын таһарааччы редактора Сардана Баснаева уонна Емельян Ярославскай аатынан Саха сиринээҕи хотугу норуоттар историяларын уонна култуураларын холбоһуктаах государственнай түмэлин быыстапка салаатын сэбиэдиссэйэ Марианна Стручкова түһэ сырданан. Сырдана? Ардаанаттан хаалыаххайыҥ. Онон бу хэдэх экспонаттар диэн сүрдээх үчүгэй быыстапка улаар турар эбит. Эн ононтон токкуйдаабыт, айбыт туппут киһи олаҕар ол туһунан. Ити бырайыак дьиҥэр булана пандемия инниттэн толкуйдаммыта сөп. Онтон буллаҕына биһиги үлэбитигэр тахсаат сүүрбэкки сыл сааскыттан хаҕаламмыта хаһыакка бэчээттэнэр, сайтка тахсар видеолаах, QR-кодтаах, элбэх карточкалардаах биирдии музей биэстии саамай сүрүн, саамай интэриэһинэй, саамай сэдэх экспонаттарын барытын кэпсииллэр, көрдөрөллөр бу улуус улуустар музейдара. Аны буоллаҕына тоҕо диэ, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына төһө даҕаны баҕарбыт дьоннор музей сэдэх экспонатын көрүөхтэрин баҕарбыттарын иһин улуустан улууска айанныыллара ыарахан. Ол иһин итинник толкуйдаммыта. Онон була кинилэр бу Саха сирэ хаһыаты арыйдылар, Саха сирэ сайт арыйдылар. Онно барыта бу наһаа үчүгэйдик бу улуустар музейдарын туһунан көрөллөр сөп, сэдэх экспонаттарын көрөллөр. Өссө ол музей туһунан ис хоһоонун барытын көрө олороллор. Ол аата Саха сириттэн, Саха сирин улуустарын музейдарыттан экспонаттар кэллэрин дьэ хас улуус Биирдии-биирдии музей ыалдьыттыыр. Мин бастаан этим биирдии-биирдии музей ыалдьыттыыр. Уонна баллааны ол музейын туһунан хаһан тэриллибитин, хайдах саҕаламмытын, ким көҕүлээбитин, бу музей туох ситиһиилээҕин барытын кэпсииллэр. Ону сэргэ буоллаҕына биир сүдү сүрүн экспонаты видеолаан устан онно көрдөрөн ыыталлар. Ону таһынан түөрт экспонаты сүрдээх үчүгэйдик маннык хаартыскалаан барытын оҥоробут. Ай, сөп. Хас улууска Онон була билигин бу кэмҥэ сүрбэ музей таҕыста, өссө да тахсаары бу бэлэмнэнэн тураллар. Сөп, онотон Марианнаҕа киириэххэйиҥ. Отон бу музей үлэһитэ буоларын быһыытынан бэйэҥ оттон бу сэдэх экспонаттар диэн бырайыагы туһунан тэбэ кэпсиэххэ. Бүгүн бу сэдэх экспонаттар диэн выставкабыт арыллаары турар. Үөрүүлээх быһымайгыга. Оннуттан бу проекка сүрдээх интэриэһинэй, сэдэх, ытыктыыр маллар кэллилэр. Онно холобура бу саха сириттэн, саха түмэл, саха сирин түмэллэриттэн 23 музей кытынна. Онна хүстен таққа мал турда. Оны олортон ататылыр буллаққа Кебе музейттан да бу ким Тимофей Сметанин бәйді хәри кемигер 1904 сыллаққа урхуйдабыт автопортреті да бар. Жиганскай музейттан ачыкы, қарычкыта, аны туран Мәкә Хаңаластан бет интерехиней бәһелех, аны туран намылуһуттан тутаахтаах чорон диэн бар. Тутаахтаах чорон, оны үсэ тахтаах. Оны ондук экспонаты этергадылы кэлэн көрөргүтүер ыҥырабыт. Онотон бу экспонаттары биһи ыамыйын сүрбэ күнүгэрдылы туруоракпыт. Аны түгеннен туханан сахарын олохтоохторун, ыдьыттарын кэлэн көрүн диэн ыҥырабыт. Пушкинская карта үлэлей да диэн? Үлэлиир. Пушкинская карта. Үлэлиир, конечно, үлэлиир. Дьиҥэр бу була кэпсэтиитэ былырыын барбыта. Бу онон ол түбүгүнэн баллаҕына бүгүн төгүрүк остуол болар. Музейдар бар кытталлар, бэйқаһыкка тахсы музейдар уонна выставка арыйабыт. Өссө биирдэ ханна хаһааҥҥа дылы буоларын уонна Пушкинская карта үлэлиирин туһунан өссө биирдэ чуолаан этиэххэ. Бүгүн бу кулун тутар сүрбэ күнүттэн ыам ыйын сүрбэ күнүгэр дылы икки устата сэдэх экспонаттар диэн бу олох интэриэһинэй выставка бу аннык туралик выставка үлэлиэ диэммит. Этэбит, онно Пушкинская карта үлэлиир. Ханна буоларый? Ханна туоларый? Емельян Ярославскай аатынан Саха музейга. Сөп. Онтон Саха сирэ хаһыат күн бүгүнүгэр диэри үлэлии, хамныы, олоҕо күөстүү өргүйэ турар. Ол туһуннаттан Анивера дадаҕанда. Манна мин даҕатан темете биһиги редакциябыт Саха сирэ хаһыат иһинэн бэйэбит эмиэ түмэллээхпит. Ол курдук 2016 сыллаахха бэчээт дьиэтигэр икки сэтээскэ биһиги ытыктыыр журналыыспыт, аҕа табаарыспыт Иван Иванович Ксенофонтов көҕүлээһининэн Саха сирэ хаһыат түмэлэ диэн аһыллыбыта. Онон биһи бу түмэллэри кытары урутуркута эбээстээхпит диэн этиэм этэ. Уонна бу выставка туһунан этэр буоллаха. Биһиги бу номнуо иккис выставкабыт. Сахалыы судаарыстыбаннай хаһыат төрүттэммитэ сүүс сылыгар биһиги Россия мин историям түмэлгэ эмиэ выставка тэрийэн турабыт. Ол выставка биир кэриҥ Манан таһынан биһиги араас проекттардаахпыт. Хаһыат буоллаҕына аҥардас хаһыаты эрэ таһаарбат. Биһиги сайттардаахпыт. Икки сайты бэрт таһаарылаахтык үлэлэтэ толоробут. Ол курдук сахасирэ.ру диэн сайпытыгар ордук официальный характердаах материаллар, статьялар, интервьюлар тахха тураллар. Манан таһынан ыччакка каналлаах эмиэ эдэр саас диэн сайттаахпыт. Хаһыаппыт нэдиэлэ ахсын тахса турар. 32 балаһаннан бар улуустарга тарҕанабыт. Кыдьы хомойуох иһин кэлиҥҥи сылларга сурутуу олох аччаата. Ол да буоллар биһиги тэтиммитин ыһыктыбакка үлэлии олоробут. Маны таһынан биһиги кинигэ таһаарыытыгар эмиэ үлэлэһэбит. Ол курдук ийэ сылгар биһиги 100 ийэ туһунан кинигэни бэчээттэтин таһаарбыппыт. Маны таһынан байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар анаан хоһоон хомуурунньугун түмэммит эмиэ байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыыппыппыт. Ол конкурс түмүгүнэн тахсыбыт хомуурунньук этэ. Маны таһынан буоллаҕына икки сыллааҕыта Туймаада ыһыаҕыгар концерт тэрийэн турабыт. Ол концертпит эмиэ күрэх быһыытынан барбыта. Ол онно араас улуустартан элбэх ырыаһыттар кэлэннэр конкурсу ааһаннар концертка түмүктүүр концертка кыттыбыттара. Проекттар тустарынан өссө этэр буоллахха сайт иһинэн хас да проект үлэлиир. Ол курдук бу Сардана Николаевна эмиэ көҕүлээһининэн икки сыллааҕыта Үйэлээх мал диэн сүрдээх интэриэһинэй проегы үлэлэппиппит. Ол проекпыт өттө эмиэ салгыы үлэлии турар. Бу манна 109 экспонат уопсайынан кыттыбыта. Ити үйэлээх мал туһунан олус Сардана Николаевна кэпсиитиҥ эбитэ буоллар. Ити буоллаҕына ити инне буоллаҕына дьоннор бэйэлэрэ дьонноруттан өбүгэлэриттэн хаалбыт малларын барытын уураһа дьаллар харайан дьаллар үрдээх үчүгэйдик ол онон кыттыбыттара. Ол онтон сиэттэрэми биһигити эрдэттэн эмиэ били толкуйдаабыт бутунан бу сэдэх экспонаттар халымта. Тоҕо диэтэххэ ити киһини дойдуга тапталы, ытыктабылы, ордук эдэр ыччат харыстыы үөрэнэригэр уонна үйэтитэргэ ананар. Сэдэх экспонаттар даҕаны, үйэлээх мал даҕанар. Себонотон туох бу сэдэх экспонаттар диэн проектпытыгар самай-самай былыргы экспонат сэдэх көстүүттэн ханнык болар, яна ханнык улустан келбитий? Отон этер булаха Тыынча 170 сыллааҕы. Тыынча 173 сыллааҕы малбар. Аха, тоох Барата жеңер искэх искэх тем буланы шипчик болар. Онотон онтон өсө тоох өсө тоох былыргы диир балаха археологическай тохтар эмиэ бар булахтара ди. Оноҕостор төбөлөрү да буоллун да. Эти нантан кэлбит туох бар таяк муохуттан куйах чааха бар эгин хеп энне холобура хединник эттэхха кэлэн көрөххөрүн ада. Чона бэр кылгастык, айтан халыкка бэр кылгастык хаха херен жонон агардлекка онна түгеннен туханана сибидеңерка. Кылгастык. Аха. Бу сэдэх экспонаттар диэн выставкаҕа сахайрын олохтоохторо, ыалдьыттара кэлэн сылдьын, көрүн, сөҕүн диэн ыҥырабыт. Сөп. Выставканы көрдөхтөрүнэ дойдуга ахталганнарын таһарыахтара уонна бэринилээх болуу таптал өсө күүһүрүөҕэ. Онон сиргэ саха эрэ хаһыаты аахтар, онно элбэх проект конкурс тахсар. Дьэ билигин сааскы каникул болаары турар, онон дьэ оскуола оҕолоро бу чугастааҕы улуустартан Дьокуускай куорат оҕолоро хайаан даҕаны бу выставкаҕа кэлэн көрүөхтэрин наада диэн ыҥырабын. Улус интэриэһинэй выставка болаары турар. Сөп мактанабыт кэлэн ылдьыттаабыккытыгар, даҕаны ыччат историяны үөрэттин, өтөх төҥүргэстээх, суол кэриэстээх, уруккутун билбэт киһи инниките хух. Сонуну салгыбын. Самаратағы медицинская университет специалисттары онкологическай ырылары эмтиир ниманы тоболлулар. Саңа ниманы көмөтүнен хескен ыры утары ағуған бірген кәріңе көжүштәғін көрдірді. Ученыйдар терапия қазды төгіл ылбыт миелома ырылақтарға чинчиин ордулар. Эмтенәчилерге неделя айы быһыы берен кәтән көрбүттері. Эмтениге кыттыбыт 10 кейттен ағыз кейеға үрдік көрдірүүләқ, онтан 2 кейеға орты көрдірүүләқ әм жайбыт. Салгы саңа көріңі медицинаға толору туттарға анан үле барыға. Жоғыз коратта гүлели бірастарға әбей төлөбүддері биохантыгынчыттан ағыя суақтақтен министрде кабинеттерге бұхардылар. Ол күрдік биохантыгынчыттан ағыя ақсанақ нәхеленелер кораттарға, онна нәхелектерге бірастар әбей төлөбүддері биохантыгынчы сол кубай. Онтан алын медицина персоналларгар 30 тыгынчы көрүлүөҕэ. Онтан биохантан 100 тыгынчаға дейін нәхеленелер пуннарға бірастар 9, алын сүйек үләйттергер 13 тыгынча берилер болуға. Сақасырын бағалыға Республика экономическая сайдыды қачыға оперативный стап мұнияға салайынықта. Айсен Николаев Азия оларан народтар иккардылынағы спортивный ойнуларға белемнени үлете, онна спортивный объекттері кемеген үлеға келлері болғомта кейініге турарын тоғылан етті. Оны тәңе бұсылға Республика дүнен 705 тыгынчы квадраты метрі еннәқ олорор же. 5 тыгынчытан тақса местеләқ 10 оскола, 505 местеләқ уян, етен 604 местеләқ 10 әбей өріқтәйін 2 бейге үлеға кейлерін әтті. Онан тутуу салатыгар өскүр кыһакалары суаллык быһараларгар сордактааты. Бүтәһек чакчыннан сыл бастыгы 2 ыйгары республика дүйнен сүүс суал саахала белетеммит. Аспы сылгытта тәңнәдәккә быһылаан сүй балта быргалынан әлбәк. Саахал түмүгөр 13 ки суорма солламмыт. Онна сүүс сүй багыс ки арас әчейинилбыт. Маны туратар сылтан Саха Серинәгы госинспекция салалтата транспорт онна сол қайсыбыты министерствота. Оны теге Жукускай корат жалтата сүбе муньяг ыттылар. Көрсүйгө быһылаан туохтан тахсар төрүтен ырыттылар, былааннаах жаһаллары ылыга этилери хиттилер. Муньяк түмүгүнэн кырагатык катир камералары күүскө туһаныахтара, сол бырабылатын кейини контроллуохтара. Транспорт этенне саты жон хайысқатыгар саңа сүүрәни келлер ехтері. Хамуюх янтон әлбәх дорожно-транспортный происшествие булып, монда келүләхтәрдә монча ориентировочный бар, булырыңны гәтәтәнә тәхә бу бу көдүрү битәр елбәх тәхә. Базовый мероприятиеләр бу мурабыланы кәһи хук буланы межсезонье кемигер именно ограничениеләр кеми распустится кемигер хугулу уну тораханы хук булыктак Дополнительный бу бэйэбит өттүттэн управление автодорог уонна оройуоннары кытта кэпсэтэн манна камералары миэстэ туруортааһыннары бу вопростарын бартын дьүүллэһэбит уонна таргетлаттан булаан быһытын үлэлиир былааннаахпыт диэн. Баһаары сэрэтэр тэрили дьиэҕэ туруор диэн социальнай акция иитинэн 13 тыһыынча тэрили туруордулар. Удамыр сыаналаах дьоҕус тэрил киһи олоҕун быыһыырга, баайы-дуолу өрүһэргэ аналлаах. Бастатан туран, элбэх оҕолоохторго, бэтэрээннэргэ, соҕотох олорор аҕам саастаахтарга уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын чугас дьоннорун дьиэлэригэр туруордулар. Тустаах акцияҕа тэрилтэлэр, улуус дьаһалталара көхтөөхтүк кытталлар. Баһаарынай биллэрэр тэрили туруорар акциянан оскуола, уһуйаан, дьон тоҕуоруһар сиригэр эмиэ туруораллар. 2 121 сылтан 23 сылга диэри акцияҕа 5 084 ыал хабыллан 670 61 сэрэтэр тэрили туруордулар. Социальнай акция түмүгүнэн билигин 13 тыһыынчаттан тахса тэрил турда. Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар Арассыыйа наукаларын академиятын 300 сылыгар аналлаах Афанасий Чугунов сырдык аатын үйэтитэн саҕалаабыт үлэтин киэҥ эйгэҕэ тарҕатар сыаллаах Чугуновскай ааҕыылар буолан аастылар. Бу агротехнологическай университет сылын аайы ыытар тэрээһинэ буолар. Манна Илин эҥэр сэттэ улууһуттан барыта 23 оскуолаттан, ону таһынан эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэриттэн барыта 145 кыттааччы кытынна. Кинилэр конференцияҕа тоҕус хайысханнан үлэлээн 136 чинчийэр үлэлэрин көмүскээтилэр. Кыттааччылар үлэлэрин университет учуонайдара, преподавателлэрэ уонна Амма улууһун опыттаах специалистара сыаналаатылар. Бастакы, иккис, үһүс үрдэли ылбыт оҕолор салгыы өрөспүүбүлүкэ таһымнаах Чугуновскай ааҕыыга улуустарын, оскуолаларын аатын көмүскүөхтэрэ. История развития сельского хозяйства диэн секция баарбын. Литературное творчество профессора Афанасия Чугунова диэн секция. Ону көрдөххүнэ, биһи үөрэнээччилэрбит үчүгэй баҕатык, билигин гражданско-патриотическай өттүн үчүгэй баҕатык аһаан эрэллэр. Ол өттүгэр мин санаабар хаамый сөп. Билигин онно ити трудовое воспитание диэн баар. Ол өттүгэр эмиэ элбэх үлэ баар буолбуттар. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, таһаарыылаах күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр сэрэдэ, онон юрист сүбэтэ баар буолуоҕа Тихон Дормидонтов уонна Орто дойду туох ураты тэрээһиннэрин туһунан биһиэхэ эмиэ Орто дойду үлэһиттэрэ кэлэннэр кэпсиэхтэрэ уонна WhatsApp илдьиппит үлэлии турар 8 914 219 22 62 нүмергэ бэйэҕит ыйытыыларгытын Тихоҥҥа Дормидонтовка, Тихон Дормидонтовка даҕаны буоллун, ыалдьыттарбытыгар да буоллун ыйытыыларгытын суруйа олорорун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онон бүгүҥҥү кыһыммыт кэнниттэн, билиҥҥи кыһыммыт кэнниттэн саас киһи организмыгар уларыйыы ис-тас өттүнэн буолар. Онон саас киһи сирэйин хайдах көрүнүөхтээҕин туһунан кэлэр сюжекка сиһилии косметолог сүбэтин истиэххэйиҥ. Аныгы үйэҕэ үгүс киһи косметолог көмөтүн туттар буолуохтаах. Киһи кожатын, сирэйэ уһун үйэлэниитэ туох секреккэ сытарын салгыы косметологы кытта кэпсэтэн билиэхпит. Саас киһи тириитин сирэйигэр туох уларыйыы буоларый уонна ону хайдах сөптөөхтүк көрүнүөхпүтүн сөбүй? Саас кэлэн буоллаҕына тириибит обезвоживаниелаах. Кыһын кэнниттэн авитаминоз ким барар. Вообще организммыт буоллаҕына полностью обновление барар саас. Ол циклынан барар. А так буоллаҕына уходка именно питание надо кыһын кэнниттэн. Потому что биһиги тириибит буоллаҕына туох диэххэ истощенный. Ол кэнниттэн питание надо, ол уходка буоллаҕына в основном питательные крема. Эбэтэр буоллаҕына үчүгэй инъекционнай процедуралар бааллар. Биоревитализация уонна плазмотерапия диэннэр. Ол киирэн тирииһигэр кинилэр буоллаҕына иһиттэн обогащениелыыллар, питание барар. Хайдах процедуралар баалларый кыһыҥҥы кэмҥэ? Бу эппитим курдук плазмотерапия уонна биоревитализация диэн процедуралар бааллар. Ол именно на увлажнение уонна питание бараллар. Биоревитализант диэн препарат буоллаҕына гиалуроновая кислота содержит бээтигэр, составыгар. Ол киирэн буоллаҕына молекулата тириин иһигэр тарханар. Ол увлажнение барар. Улахан питание надо буоллаҕына плазмотерапия диэн процедура бар. Ол буоллаҕына бэйэн хааҥҥыттан плазманы таһаарабыт уонна уже тириигэ биэрэбит. Ол плазма буоллаҕына обогащенная тромбоцитами диэн именно. Туох питание, увлажнение уонна буоллаҕына регенерация барар тирииһиттэн. Акнелаах дьоннорго маннык тириитигэр ыарыылаах игин дьоннорго үчүгэй. Боростуой үчүгэй туох даҕаны проблемалаах буолбатах буоллаххына, ол онно именно питанияҕа барар. Обогащение барар, лифтинг барар уонна кыратык осветлениелаах эффектаах. Сааскы кэмҥэ күн уотуттан биһиги иһирэйбитин хайдах харыстанабытый бу этэллэр дии күн уота куһаҕаннык дьайар диэн. Так, киһи кожатыгар күн уота түһэн буоллаҕына фотостарение диэн барар. Ол необратимый процесс буолар иһин биир. Пигментация баран хөп, мелкая морщинка, обезвоживание эппитим курдук. Уонна буоллаҕына хам улахан харастыны диэн СПФ кремнар буолаллар. Бэһин эбэтэр 70 игин маннык защитный фактордаах буолуохтаах. Ол аччыгый буоллаҕына уже үлэлээбэт диэххэ сөп. Онтон бу түмүктээн эттэххэ, саас эрэ буолбакка, киһи сирэйин туруга ыраас, чэбдик сылдьарыгар тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьоннорго сүбэлиэм этэ, олохторун көрүнүөхтэрин наада. Бастаан доруобуйаларын, хайдах утуйалларын, аһыылларын, режимнарын эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Ол онтон буоллаҕына киһи доруобуйата, көрүҥэ барыта онтон барар. Бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүн, чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит тутатына кэлэ тураллар. Ону биһиги тутатына эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Түөт Геройдаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕун, Уус Алдан норуотун маастарын, түөрт оҕо күн күбэй ийэтин, алта сиэн тапталлаах эбээтин Готовцева Людмила Никитичнаны 65 кырыа кыһыны, 65 сандал сааһы, 65 самаан сайыны, 65 көмүс күһүнү санныгар сүгэн аһаран, 65 сааскын томточчу туолбуккунан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Илиигин ыһыктыбакка истэнэ айа, тура, айа тута тур, сырдык күнү, ыраас халлааны, чаҕылхай сулуһу, өйдөһөр дьоннору, өйөһөр аймахтары, чөл эти-хааны, чэгиэн-чэбдик эйгэни, чэбиэр дьиэни, уоту, уйгулаах олоҕу быстыбат быйаны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Тандаттан туох баар бары аймахтарыҥ эйиэхэ эҕэрдэлээтилэр. Салгыы барар буоллахха, күн күбэй ийэбитин, тапталлаах эбэбитин Багинова Кристина Николаевнаны 75 сааскын томточчу туолар юбилейгинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну, үөрүүнү. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, кыргыттарыҥ, күтүөтүҥ, сиэннэрин. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ саҥа күн биэрии үлэһиттэрэ эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Оннуттан биһиги юбилейдэр юбилейдээх дьоммутугар муус өлүөр уһун үйэлээх дьоҥҥутун уһун үйэлээх олоҕу баҕарабыт. Ол курдук оттон биһиги дьоллоох Дьөсө куораппытыгар Туймаадабыт хочотугар бэйэбит олохтоохторбут сандал сааһынан Сахабыт сирин олохтоохторун хайдах эҕэрдэлииллэрин көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Барыгытын бары билэр өйүн дьоннорбун наһаа үчүгэйдик быыбар ааста быһыылаах. Путиммыт хотто. Билигин билэр дьоннор бар, оҕолор бар, сиэннэр улахан хаҥа күнүнэн привет. Бары дьоллоох буолан ондоробун. Саха сирин дьонугар бүгүн шалханнаах бу шөй күннээх сааскы күнүнэн барылары итии эҕэрдэ. Кэлбит күн барыгытыгар үтүөнү, үчүгэйи, тапталы аҕаллын. Уонна бары чэгиэн чэбдик доровой буолуҥ. Уруй олохтонун айхалланын олоххутугар. Саҥа үүммүт күнүнэн Саха сирин олохтоохторун бу бачча үчүгэй күннээх сааспыт кэлбитинэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун, ил-эйэ баар буоллун, үөрүү-көтүү, дьоллоох буолуоххайын диэн баҕарабын. Саха сирин барыларын хаас кэлбитинэн ититик синигэҕэ дилибин уонна үчүгэй күнү баҕарабын. Саас кэлбитинэн, саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Аймахтарбар, чугас дьоннорбор барыларыгар үчүгэй күнү эҕэрдэ. Сандал сааспыт кэлэн күндэл маҥан күммүт күндээриччи тыкта. Оннаттан сырдыгынан эрэ сылдьыахха иннинэ баарабын. Онтон эмиэ WhatsApp эҕэрдэлбэр киириэхпин баарабын. Үтүө сарсыарданан саҥа күн ытааччылара. Күндү дьүөгэбин, Өлүөхүмэ улууһун Солянка бөһүлүгэр олорор саха далбар хотуннун. Тарбаҕар талааннаах Иисус ситиһиилээх күн күбэй күндү ийэни, истирэҥ, истиҥ иһирэх кэргэни, эбээни, Ощепкова Галина Семеновнаны юбилейдаах 65 сааскынан эҕэрдэлиибин. Өрүү доруобай, үөрэ-көтө, олох устун саҥаны айан эрэ этэҥҥэ эрэ буол диэн дьүөгэҥ эйигин эҕэрдэлии Светлана Алексеевна Никифороваттан эҕэрдэ кэлбит. Ол курдук оннуттан үтүө сарсыарданан Бэдьигэстээххэ олорор күндү тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Багинова Текеянова Христина Николаевнаны үбүлүөйгүнэн 75 сааскын туолбут дьоро мааны күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны, дьолу баҕарабыт оҕолоро, сиэннэрэ эҕэрдэлииллэр. Онон күндү көрөөччү курдук эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, итии истиҥ эҕэрдэлэргитин, ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп 8914 279 22 62. Ону тэҥэ дэриэбинэҕитигэр, улуускутугар буолбут сонуннаргытын эмиэ биһигини кытары үллэстиэххитин сөп. Онтон спорт сонуннарыгар киирэр буоллахха, Бүлүү улууһугар тиийэбит. Сандал сааспыт биир үтүө өрөбүллэрэ Бүлүү УАЗ Экстрим диэн күрэх Бүлүү куоратыгар булан ааста. Уустук условияҕа суоппар үөрүйэҕин тупсарар, сатабылын үрдэтэр сыаллаах күрэххэ республикабыт араас улуустарыттан 26 УАЗ массыына мас күөн көрүстүлэр күрэс былдьастылар сиһилии биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхпит Диана Алексеева сюжетыгар көрүөххэ. Бу күн халлааммыт да хаар айаҥҥа бэлэмнэммит курдук үчүгэй күн туран биэрдэ. Күрэх аһыллыыта куорат киин болуоссатыттан кытта кэлбит бииртэн биир дьэрэкээн суруктаах-бичиктээх массыыналар парааттарыттан саҕаланна. Тыҥааһыннаах күрэх судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар итиэннэ Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар ананна. Буолбут күрэҕинэн бэйэбит быһааран ыламмыт, өссө эбии хаҥалыыры киллэриэхпит. Уонна отон эһилги ыһылга бу Саха сүгүнүнэн Хаар айан федерацията биһиэхэ улуус салалтатыгар бу урук киллэрэн турар эһилги ыһылга хаар айан күрэҕин Бүлүү улууһугар оҥорорго диэн. Онон биһи бэйэбит салалта өттүттэн бу сөбүлэҥи биэрэммит эһилги хаар айаны отон Бүлүү улууһугар ыытарга диэни сөбүлэҥи биэрэн турабыт. Тыҥааһыннаах эрийсиилээх күрэх аһаҕас халлаан анныгар ыраас чэбдик салгыҥҥа Бүлүү киэҥ-куоҥ Оруктаах күөлүгэр ыытылынна. Манна өрөспүүбүлүкэбит аҕыс улууһуттан сыыдам сырыылаах суоппардар илин-кэлин түһүстүлэр. Массыыналары мотуордарынан көрбүрээтэр уонна инжектор диэн арааран, уопсайа түөрт түһүмэҕинэн буолла. Сунтаар улууһуттан биһиги Барс диэн автокулуубунан кэлбиппит биэс массыынанан. Уонна бүгүн кэлэммит итиилээхтик кытынныбыт. Кулууппут буоллаҕына массыыналара бары бүгүн мэдээллээх төннөр буоллубут. Мин бүтэһигим манна үллэрэ аһыл кыттыбытым. Үллэрэ аһыл кыттарбар буоллаҕына хаар чараас этэ отой. Билигин буоллаҕына хаар халыҥ, уже атыннык атын күрэхтэһии. Үллэрэ аһыллааҥҥытынаар. Тоҕо диэтэххинэ участниктар даҕаны кыттааччылар бары күүһүрбүттэр, хаар халыҥаабыт, онон бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй күрэхтэһии ааста. Хаҥа жыл кэнниттэн оҥостон хаҕалаабыппыт. Уонна бу ааспыкка Кубок Северная Патрика буолбута Хунтаарга, Шея диэн дэриэбинэҕэ. Ол онно миэстэлэсиппит. Икки медали кэппиппит. Онтон бүгүн манна тыһыынча дистанцияҕа үһүс буоллубут. Бары үчүгэйдэр бу уолаттар бары күүскэ оҥостоллор Кими даҕаны куһаан диэбэппит. Тылтан ылаайы массыыналар күүһүрэн иһэллэр, бары кыаҕыран иһэллэр. Автоспорт хайдара эмиэ наада бу биир өттүнэн. Чөл олоҕу тардарга, эдэр көлүөнэни техника сыһыарарга, эдэр оҕолору туох диэххэ үһү? Уонна хобби бу. Иккис көрүҥ диэби курдук. Олохтоохтор оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ ыһыылаах-хаһыылаах күрэҕи сэргээн көрдүлэр. Инникитин да бу күрэх тохтоон хаалбакка, өссө элбэх кыттааччыны муһа туруо. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Дьэ эрэ хаар айан диэн сүрдээх Бүлүү улууһугар сүрдээх улахан күрэхтэһии ыытыллыбыт. Онон хаар айан диэн спорт Хахабыт сиригэр сайдан, чэчирээн иһэрэ көстөр, киһи хараҕар быраҕыллар, кэрэхсиир диэххэ. Онтон биһиэхэ бүгүҥҥү күммүтүгэр эмиэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук Алмаз кредит сервистан команда уонна кинилэр дьэ бу кулун тутар сүбэ сус күнүгэр Күн дьоно диэн саха култууратын үгэстэрин көрдөрөр сүрүн этнофольклорнай дьүһүйүү кэнсиэр булаары турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Алмаз кредит сервис толорооччу дириэктэрэ Анна Андреевна Новгородова уонна Алмаз кредит сервис реклама отделын салаатын, салаатын солбуйааччыта. Салайааччы Нолбячта Валентина Слепцова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө үчүгэй дьүһүй булаары турар эбит. Оннуттан бэрт хаха тыынын, үгэһин, тылын, култууратын дьаһадьар дьон үгүс элбээн эрэр. Оннуттан бу дьүһүйүү туһунан туох уратылааҕый, туох үрүн-халлааҕый? Ата бастатан туран кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Алмаз кредит сервис үлэтин-хамнаһын туһунан быйыл биһиги тэриллибиппит сүүрбэ сыла буолар номнуо. 2004 сыллаахха дьэ бу дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтии диэн сыаллаах-соруктаах тэриллибиппит. Бу сыллар тухары биһиги пайщиктарбыт урдарыы уонна сойуом программаларынан туһанан элбэх бэйэлэрин баҕа санааларын толордулар. Ону тэҥэ биһиги пайщиктарбыт, урбаанньыттар, араас тэрилтэлэр бэйэлэрин проекттарын олоххо киллэрбититтэн биһи наһаа киэҥ туттабыт, үөрэбит. Ол онно киирсэллэр бу холобура социальнай тутуу объектара. Республика үрдүнэн элбэх уһуйаан, оскуола, ону тэҥэ балыыһа даҕаны тутулуннулар. Оннуттан ити сылын аайы көрсөбүт үлэһиттэрбитин кытта араас тиэмэлэргэ кэпсэтиһэбит, ырытыһабыт. Онно былырыын сайын арай биһиги бу сахабыт тылын культуратыгар, кэҥииригэр, сайдарыгар туох бэйэбит сэмэй кылааппытын кэлэриэхпитин сөбүй диэммит толкуйдаһан, бары биир киһи курдук тэбис тэҥҥэ талбыппыт ити тиэмэни. Уонна дьэ кыра-кыралаан үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол курдук былырыын бу Күөрэгэй түмсүү тэрийбит фестивалыгар кыттыбыппыт. Быйыл буоллаҕына бу ийэ тылын форумугар эмиэ кыттыыны ылан, оҕолору кытта бу анаан-минээн бу үп-харчы өттүгэр сахалыы хаҥаран, сахалыы хайдах тэнитиэххэ сөбүй диэн үлэлэспиппит. Оннуттан дьэ бу юбилейбитин көрсө Күн дьоно диэн этнофольклорнай дьүһүйүүбүтүн бэлэмнии сылдьабыт. Турарааччыбыт Наталья Кралина буолар. Уонна музыкальнай халайааччыбыт хомусчут, виртуоз Варвара Степанова Артина буолаллар. Сөп. Алмаз кредит сервис диэн атын хайысхаҕа, культураттан атын хайысхаҕа үлэлиир. Олох атын былаа дии. Бу хака тылын культуратын, бу этно-культурнай осынан дьүһүйүүнү өрө тутара, уонна киһи манна көрөн сэргиир, кэрэхсиир диэххэ. Онотон ол туһунан Оннук, аха, то биһи бу уопсайынан биһи коллективпит никтен ханааттан бу хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктааҕын өйдөөммүт. Бу биһиги хатыламмат культурабытын хайдах гынан үйэттэн үйэҕэ үйэтитэр сыаллаах биһиги бу ылсаммыт, ис сүрэхпититтэн ханаабытын уураан күн аайы дьэ бу бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт, күн аайы репетициялиибит, бу сахалыы таҥас тигиннибит, оһуордаан, дьарҕалаан, дьэ кыһаллан төһө хатанарынан бэлэмнэниэ аҕай сылдьабыт булаҕа дьэ. Кулун тутар хүрбэ тоҕус күнүгэр ханна хастан? Кулун тутар хүрбэ тоҕус күнүгэр биһиги барыгытын ото күндү көрөөччүлэргэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр киэһэ 18.30 18 аҥаар чаастан буолуоҕа. Манна этиэхпин баҕарабын бу команданы түмүү, ону тэҥэ оҕону иитии боппуруоһа эмиэ турар. Холобура бу араас эксперттэр этэллэр дии бу оҕоҕун сахалыы саҥар эбэтэр сахалыы ылла диэн күүскүнэн холобура күһэйбэккэ бэйэҥ холобур буол диэн. Онон дьэ биһиги бу үлэбитигэр холобура ийэлэр эмиэ бааллар. Онно бэйэлэрэ дьэ хомустаан, ыллаан, онно холобура биир бэйэм уолум хомустуурбун көрөн, олус интириэһиргээн, бэйэтигэр олох көрдөөн туран хомус ылларда. Уонна бэйэтэ эмиэ бу оонньуурга кыралаан холонон эрэр. Онон ити бу тэрээһиммит араас эйгэни барытын хабар дии саныыбыт. Сөп онотон Күн дьоно диэн этнофольклорнай дьүһүйүүбүт атын дьүһүйүүлэртэн уратыта кимнээх кыттыахтарай? Аты биһи санаабытыгар туох сүрүн уратыта диэн бу этнофольклорнай дьүһүйүүбүт кэнсиэр научнай чахчыларга, чинчиилэргэ олоҕурар. Дьэрэ? Манна буоллаҕына бу араас ыарахаттары туораан, бу тыйыс тымныы кыраайга кэлэн олохсуйан, бу биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин үйэтитии буолар. Манна буоллаҕына кыттыыны ылыахтара бу «Северное сияние» диэн ансаамбыл уонна сүрүннээн бу «Алмаз кыл саха» диэн бэйэҕит билэҕит инструментальнай ансаамбылбыт республикаҕа биллэр уонна оттон «Алмаз кредит сервис» үлэһиттэрин коллективэ. Уонна оттон бу фольклор ырыалаах тойуктаах, видео, уоттаах-күөстээх доҕуһуоллаах интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэбит. Кимиэхэ ананан көстүөҕэй? Эйигиттэн ыйыталаһам. Кимиэхэ анаан көстүөҕэй, кимнээх кэлэн көрүөхтээхтэрий? Онтон биһиги бу дьүһүйүүбүт бары киэҥ араҥа дьоҥҥо барыларыгар ананар. Пиппи курдук бу ийэлээх ийэлэргэ, оҕолорго, устудьуоннарга, аҕа саастаах дьоннорго. Маны таһынан онтон бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт бу нууччалыы хаҥарар эрээри саха тылыгар, саха культуратыгар сүрдээҕин сүрэхтэриттэн тардыһар эдэр ыччаттарга эмиэ ананар, эмиэ туһалаах буолар. Тоҕо диэтэр биһиги бу постановка дьүһүйүүбүтүгэр икки тылынан барыаҕа. Нууччалыы субтитр эмиэ баар буолуоҕа, ол иһин олус туһалаах буолуоҕа. Оннуттан бэлиэтээн эмиэ этиэхпитин баҕарабыт, бу биһиги дьүһүйүү кэнсиэрбит өссө биир сүрүн интэриэһинэй өрүтэ, уратыта буолар. Бу биһиги бүгүҥҥү культураҕа, бүгүҥҥү күҥҥэ илдьэ кэлбит культурабыт, кини хайдах курдук бэйэтин кэрэтин сүтэрбэккэ бэриллэн кэлбит кэлбитин туһунан интэриэһинэй чахчылары кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Бу холобура биһи бары билэбит дии Эллэй Омоҕой туһунан истэн бары билэбит. Кинилэр ханна көрсүспүттэрин туһунан биһи сэһэргиэхпит. Бу биһиги билигин кэтэ сылдьар симэхтэрбит, үрүҥ көмүс илин кэбиһэрбит. Холобура хантан силис тардан кэлбитин, тоҕо маннык быһыылааҕын эмиэ интэриэһинэй чахчылары кэпсиэхпит. Сөп онотун туруорааччыбытын эттибит. Билигин кимнээх кыттыахтара, кимнээх кыттан Алмаз кредит сервис үлэһиттэрэ бэйэлэрэ кытталлар Сүрүн сүрүннээн Алмаз кредит сервис коллективэ. Аха, онно баллаҕына бу уолаттар, кыргыттар, аны тэҥэ биһиги ыҥырах Северное сияние диэн итеппитим курдук ансамбль кыттыаҕа, үҥкүү ансамбля, кыл сахалар кытталлар уонна ити Арчина диэн Варвара Степанова биһиги салайааччыбыт, эмиэ бу музыкальнай өттүгэр хомусист эмиэ кыттар. Түгэнинэн туһанаҥҥын кэнсиэргэ кэлэн кыттаары сылдьар дьоҥҥо сөбүлэспиттэригэр махтаныаххын сөп. Онтон биһиги бу Алмаз кредит сервис бастакы холонуубут буолар. Онон бу туох баар биһиэхэ билигин үлэлэһэ, көмөлөһө сылдьар дьоммутугар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги бу баҕа санаабытын ылынан, ото уонна ыҥырыыбытын ылынан биһиэхэ көмөлөһө, күүс-көмө буола сылдьар дьоҥҥо махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна хас биирдии маннык тэрилтэ, хас биирдии киһи маннык бэйэтин кылаатын киллэриэн син дии саныыбыт. Онон бу атын да тэрилтэлэргэ бэйэбит эмиэ үтүө холобур буолуохпутун баҕарабыт. Сөп. Онотон коллективка киирэр буоллахха. Коллектив оттон мин көрөрбүнэн бу финансер өттүнэн буолбакка эрэ культуранан эмиэ дьарыктанар эбит. Туох атын дьарыктааххытый? Биһиэхэ буллаҕына үҥкүүһүт кыргыттар бааллар, бэйэлэрэ үҥкүүнэн дьарыктаналлар. Былырыын хас да кыыспыт ох сааҕа баран холоммуттара. Били традиционный ох саанан ытыы билигин киэҥник сайда турар дии. Онно баран холонон көрөн, номнуо көрдөрүүлэри улаатан, күрэхтэһиилэргэ кыайар буолан эрэллэр. Онон биһи эмиэ киэҥ туттабыт. Итинник арааһына интэриэстээх, ким иистэнэр, наһаа үчүгэйдик бу оҕуруоннан симэхпитин бэйэбит бары бэйэбит оҥоһуннубут. Бэйэбит тигиннибит. Онно эмиэ кыргыттарбыт биһиэхэ көмөлөһөн, чубаатык үөрэтэн, этэргэ дылы эбиэккэ муста түһэбит. Кылгас мастер-класс курдук буолар. Онно дьэ бары олорон, олорон оннук ырыа-тойук эрэ өттүгэр буолбакка, холобура бу иис да өттүгэр кыттыһаммыт эмиэ олус диэн дуоһуйа сылдьабыт. Сөп. Аны бу этнокультурнай дьүһүү кэнниттэн өссө саха тылыгар уонна култууратыгар анаан туох проекттар күтэллэрэ биһигини? Биһиэттэн ити Күөрэгэй түмсүүтүн кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт, ол онно эмиэ салҕыахпыт диэн эрэнэбит, ол үлэбитин. Уонна ити оҕолорго уонна ити билигин туох интернет ситимэ бар дии. Ол онно буоллаҕына социальнай сеттэргэ игин бэйэбит сахалыы контент ыытан эрэбит. Анаан-минээн бу сахалыы дьоҥҥо үпкэ-харчыга хайдах туһанары үөрэтэбит. Уонна буоллаҕына уопсайынан туох диэххэ сөбүй ити сахалыы хаҥырарбытын уонна кэҥэтэ сатыыбыт. Сөп, онтон бириэмэбит тиһэҕэр тиийэн эрэр. Хахабыт сирин олохтоохторун түгэнэн туһанан ыҥыр. Антон биһи бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт бу биһиги дьүһүй күн дьоно диэн дьүһүй кэнсиэрбитигэр кэлиэн баҕалаахтар билиэттэр тахсыбыттара бу буолар сиригэр бастатан туран Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр Саха опера балет театрыгар Центральнай кинотеатр кассаларыгар уонна онлайн эмиэ бааллар сахаконцерт.ру сайтыгар аха билиэттэр. Онон күндү пайщиктарбытын Дьокуускай куорат олохтоохторун барыгытын. Кэлэн сэргээн диэн ыҥырабыт уонна долгуйа күүтэбит. Кэлэн алжытаа кутар мактанабыт. Хакатыла хүппэтин, култуурата хүппэтин, умнуллубут, тиллэн кэллин диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр бит биһигинни бииргэ буолун, билигин кылгас тохтобул угуйук. Күндү көрөөччүлэр бүтэтэн баран эҕириэхиннэ көрөн баран чупчалыйыах иннинэ хайыы үйэҕэ биир чаас аһаҕыста хомойбоппут өссө даҕаны биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолун саҥа утуйан турбуттарга үтүө сарсыарданан үүттээх чэйгитин куттуҥ телевизоргитин кэлэн олоруҥ оннуттан саҥа күн биэриини мигинниин бииргэ көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ ол курдук биһиэхэ кулунтар хүрбэһис күнэ бүгүн хэрэдэ орто күн хэрэдэ күн биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлэн юрист сүбэтин кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ уонна биһиэхэ тохтобул кэнниттэн орто дойду умсугутуулаах сонун тэрээһиннэрин туһунан орто дойду үлэһиттэрэ кэлэннэр ырдатыахтара, иһитиннэриэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Сандал сааспы саллан кэлбитинэн бука барыгытын тиийсиникэ эҕэрдэлиибин, ырдыгынан эрэ, ылааһынан эрэ хыдьаайа сылдьыаххайыҥ диэн алгыс тылбын аныыбын. Билигин Саха сирин күнүн дьылын туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-9 градус тымныы, күнүһүн 0 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6-га 9 градус, 25 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 0 4 градус тымныы буолуоҕа. Хоору улуустарга сарсыарда 6-га 10 сүүрбэ күнүһүн 3 1 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 0 11 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 6 градус тымныйыаҕа. Өлүн алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 9 градус, 22 градус тымныы буолуоҕа. Күнүһүн 6 11 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-га 1 градус сылаас, 4 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, 3 градус тымныы буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска Хүрбэ 30 градус тымныы, күнүһүн 6-18 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 7-32, күнүһүн 4-17 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 25-26, күнүһүн 16-22 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьусу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар оҕуруоттан Хөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 0-2 градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит сандал сааспыт салаллан кэлэн аламай маҥан күммүт күндээриччи тыган үрдээх халлааммытын ылытар ол да буоллар Ол да буоллар халынтан наһаджыҥ ырытыйыаххыт. Бэйэҕит ыйытыыларгытын Юрий сүбэтигэр да буоллун, араас сылдьыттарга да буоллун ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр 8914 279 22 62 нөмергэ ону тэҥэ сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта туруҥ диэн этиэхпин баарабын. Билигин сонуннар. Үтүө саданан эһиги сарсыардааҥы сонуннарын көрөҕүт. Европа бүгүннэргэ Арассыыйаттан уонна Белоруссияттан киирбит бурдукка кыраныысса таһыттан табаар диэн төлөбүр ылыаҕа. Маннык хардыы сыананы быһа холоон бүөн бырыһан улаатыннарыаҕа диэн сабаҕалыыллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ статистиканы ырытан көрүү түмүгэр Россия таска таһаарар табаара ааспыт сыл түмүгүнэн 7 бырыһыан намтаабыт. Маны таһынан дойду агропромышленность салаатын атын дойдуларга атыылааһын төттөрүтүн 6 бырыһыан үрдээбит. Бэлиэтэн эттэххэ, Европаҕа фермердэр сөбүлэспэккэ өрө туруулара билигин да бэлиэтэнэр. Саха энергоүлэһиттэрэ Хоту Арктика улуустарыгар үрдүк күүрүүлээх уот ситимигэр хапытаалынай өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Энергетиктэр уопсайа 93 километр уһуннаах ситими өрөмүөннүөхтэрэ. Быйылгы сылга улахан үлэ Абый, Булуҥ, Дьааҥы, Эдьигээн, Үөһээ Халыма, Муома, Өлөөн, Орто Халыма оройуоннарыгар ыытыллыаҕа. Онтон Абый улууһун Кэбэргэнэтигэр, Тиксиигэ, Баатаҕайга, Зырянкаҕа үлэһиттэр 60 киловольт ситимин уопсайа 42 километры уларытыахтара. Билигин өрөмүөн үлэтэ Муома улууһун Хонуу сэлиэнньэтигэр ыытылла турар. Дойду үрдүнэн орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар 900 хайысханан үөрэхтээһин квотата бигэргэннэ. 2024-25 үөрэх дьылыгар ХИФУга уопсайа 4136 бюджет миэстэтэ көрүллүбүт. Онтон Агротехническай университетка үөрэх бары программаларынан 754 бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Култуура уонна искусство институтугар кэлэр үөрэх сылыгар анаан 104 бюджет миэстэтин тыырдылар. Санатан эттэххэ, Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин дьаһалынан дойду үрдүнэн бюджет миэстэтигэр кубуота бу сылга 104 тыһыынчаттан тахса буолла. Бу көрдөрүү ааспыт сылтан 6 бырыһыанынан элбэх. Муус устар маҥнайгы күнүттэн дойдуга массыына ыытар быраабы туттарыы уонна биэрии уларыйыаҕа. Бастатан туран экзамеҥҥа киирэр ирдэбиллэр кэҥиэхтэрэ. Холобура, медицинскэй справката уонна пааспарын болдьоҕо ааспыт буоллаҕына экзамеҥҥа киирбэттэр. Билигин экзамен туттарааччылар биэс алҕаһы оҥоруохтарын сөп, онтон кэлэр ыйтан сэттэ көҥүллэнэр буолуоҕа. Өскөтүн тас дойду бырааптаахтар баар буоллахтарына, муус устар ыйтан биир сыл иһигэр олорор сирдэринэн эбэтэр гражданстволаннар дастыбыанньаларын Россия быраабыгар уларыттарыахтаахтар. Саха сиринээҕи суол инспекциятын үлэһиттэрэ сааскы сынньалаҥ кэмигэр үлэлэрин күүһүрдүөхтэрэ. Ол курдук, ый бүтүөр диэри куттала суох сынньалаҥ диэн сэрэтэр, өйдөтөр тэрээһини ыыталлар. Бу кэмҥэ суол инспектордара түргэн тэтимнээх эрэжиими, суол быраабылатын тутуһууну хонтуруоллуохтара. Сатыы дьон сылдьар сирдэрин таһыгар ураты болҕомтону ууруохтара. Сынньалаҥ кэмигэр оҕо кыттыылаах суол саахала ордук тахсар. Маны туоратар сыалтан сэрэтэр үлэ ыытыллар. Киин куорат уокуруктарыгар үлэлиир Мин үлэм нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун салалтата анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьону уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнин үлэннэн хааччыйыыны инники күөҥҥэ тутар. Тэрилтэҕэ 57 киһи билсибититтэн 21 киһи дьарыктаах буолбут. Үксүн суоппар, харабыл, быыһааччы, контролер, онтон да атын үлэ миэстэтигэр киирэллэр. Онтон байыас дьиэ кэргэнин 50 чилиэнэ ыйыталаспытыттан сүүрбэккитэ билигин үлэ булунан хамнас аахсар. Кинилэр иитээччи, администратор, бухгалтер, методист, онтон да атын дуоһунаска үлэлииллэр. Дьокуускайдааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ бу ый 21 күнүгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда баазатыгар үлэ дьаарбаҥкатын тэрийиэҕэ. Онно баҕалаахтары күүтэллэр. Абилимпсик күрэхтэһии биир хайысхата биэкэр буолуохтаах студеннарга ананар. Дьокуускайга күрэхтэһии сервис технологиятын техникумугар ыытыллар. Манна доруобуйатынан хааччахтаах студеннар үс араас килиэби буһараллар. Биирэ өрүллүбүт быһыылаах, уһуллубут буолуохтаах, иккиһин аһыытыылаах тиэстэннэн астыыллар. Уонна үрдүгэр маактаах палочка быһыылааҕы оҥороллор. Ону дьүүллүүр сүбэ сыаналыыр. Студеннар килиэптэрин биэс аҥаар чаас устата буһарыахтара. Өрүллүбүт килиэп тиэстэтэ минньигэс буолар, саахара элбэх, сымыыттаах, онно элбэх арыылаах. Уонна кинилэр сэттэ утахтан өрөн таһаарыахтаахтар, ол баар. Онтон аһытыылаах килиэп буоллаҕына уже төгүрүк формалаах буолар. Төгүрүк уонна ойуу түһэриэхтээхтэр онно уратыта диэн. Килиэп палочкалара була хачыгырас буолаллар. 15 сантиметрдаах синньигэс палочка курдук буолуохтаахтар. Биирэ маагынан бүрүллэр, биирэ паприканнан бүрүллүөхтээх. Бу чааска сонуммут манан түбүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн күнгүтүн эһиэхэ былаанныргытыгар, торумнургутугар сулустарбыт тугу билгэлииллэрэ көмөлөһүөхтэрэ көрүөххэйиҥ. Хой, күн саҥатыгар дьаныардаах буол, кэккэ уустуктартан чаҕайыма, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Бу күн былааннаабыккын барытын олоххо киллэрэр кыахтааххын. Оҕус, туохха эмэ ыксаан, сыыһаны-халтыны таһаарыаххын сөп. Күнүн былааннаабытын курдук барбатаҕына, санаархаама. Түгэни туһанан, кэлбит сорудахтары биирдиилээн толорон ис. Игирэлэр, баҕа санааҥ туолара кыра кэм хаалбыт. Кыһаллан биэр. Саарбахтыыр санаалар киирэллэрин киэр кыйдаа, харчы иэһиттэн төлөрүйэргэ күһэлиҥ. Араак, Тулалыыр эйгэҕэр уларыйыы киллэриэххин саныыгын, ол эмиэ табыллыан сөп. Ол эрээри билигин кыра бырайыактарга болҕомтоҕун аныырыҥ ордук. Эйигин өйдүүр дьону кытары алтыһа сатаа. Хахай, күн саҕаланыыта кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Онно аахайбаккаҕын иннин диэки баран ис. Тулалыыр дьоҥҥун ис уоккунан, үөрүнньэҥ эйгэҕинэн үөрдэ сырыт. Кыыс, сарсыардаттан үлэ чэпчэкитик табыллар кыахтаах, онон бу кэми үчүгэйдик туһанарыҥ ордук. Туруоруммут соруккун холкутук ситиһиэҥ. Эбиэт кэннэ тугу да улаханы былааннаама, сынньан. Ыйааһын. Туох эмэ саҥаҕа, уратыга аһаҕас буол. Бу күн ылар иһитиннэриилэрин инники олоххор көмөлөөх буолуохтара. Ыраах айантан туттуна түс. Скорпион, бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомто уурарын ордук. Өрөмүөн үлэтин ыытыы, эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Киэһэ өттүгэр тас көрүҥү эбэтэр дууһаны сынньатар анал сирдэргэ сылдьыаххын сөп. Охчут, үгүс түбүктээх, ол эрэн ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥоро сатабылгын киллэр. Күн устата үтүө өрүттээх билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку, дьыалаҕын атын дьоҥҥо туттаран баран күүлэй тэбиэххин саныыгын. Ол эрэн быстах санааҕылларыма, бары тулуургун киллэрэн үлэни күөстүү оргутарын ордук. Күрүлгэн, айарга-тутарга үчүгэй күн. Бүгүн иэйиин киирэн саҥаны оҥоруоххун, тустааҕы тобулуоххун сөп. Биир идэлээхтэргэр күүс-көмө, өйөбүл буолар кыахтааххын. Балыктар, үлэҕэ бэйэҕиҥ профессионал эрэ быһыытынан көрдөрбөккө, киһи быһыытынан үтүө буоларгын көрдөрөргө күһэлиҥ. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны болҕомто киинигэр сылдьыаххын сөп. Тэттик сонунарбытыгар киирэбит, ол курдук Азия оҕолорун уотун уматыытын сиэрэ-туома саҕаланна. Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа Азия оҕолоро ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы сайыҥҥы оонньуулар уотун уматыытын сиэрэ-туома үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кытынна. Ону тэҥэ манна Российскай Федерация Олимпийскай комитетин президенэ Владислав Станислав Поздняков уонна хоккейга икки төгүллээх олимпийскай чемпион Вячеслав Фетисов ыалдьыттаатылар. Хоккей оонньооннор дьон сүргэтин көтөхтүлэр диэн этэллэр. Онон алгыы этэр буоллахха, биһиги Чурапчыттааҕы Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто интернет-оскуола саха тылын уонна литературатын учууталын Алена Афанасьева социальнай ситимҥэ үс паара үөрэтэр игирэ оҕолорун таһаарбытын туһунан Саҥа олох аан ситимҥэ Сэмэн Дьэндьирискэ суруйбутунааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу мин үөрэтэр оҕолорум. Буолаллар хаартыска алын өттүгэр Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх сэттис класс үөрэнээччилэрэ Олег уонна Эдик Кириллиннэр, ортоку бэһис класс үөрэнээччилэрэ Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн Модун Чыҥыс уонна Модун Бэргэн, онтон үөһээ эмиэ бэһис кылаастар, бу бэйэм кылааһым оҕолоро Амма улууһуттан төрүттээх билигин Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо Алгыстаана, Алтаана Артемьевалар буолаллар. Онон биир оскуолаҕа биир учуутал үс игирэ оҕолору, үс паара игирэ оҕолору үөрэтэрим. WhatsApp эҕэрдэлэри ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук күндү дьүөгэбитин Зинаны олох олоҕун кэрэ бэлиэ кэминэн өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпиттэн тахсар истиҥ тылларынан эҕэрдэлиибит. Дьоһун олоххунан, мааны майгыгынан, үтүө санааҕынан дьон-сэргэ ытыктабылын ылаҕын, аймах-уруу махталын истэҕин. Эн туохтан да иннэн-толлон турбакка ылыммыт, ылыммыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэр майгыҥ, ураты дьулууруҥ биһиэхэ холобур буолар. Үтүө мааны Зинаида Федоровна, эйиэхэ баҕа санаа баҕара, барҕара туоллун, ыра санаан ыпсан истин, туппутун, тубустун, толкуйдаабытын тобулуннун. Чэгиэн-чэбдик сырыт эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр мэлдьи ситиһии эрэ эҥэрдэстин, куруук дьол-соргу эрэ тосхойдун, алгыс баһа сыаланнын, Амматтан 1971 сыллааҕы оскуола оскуоланы бииргэ бүтэрбит дьүөгэлэриҥ, доҕотторуҥ эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтилэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук WhatsApp илдьиттэргитин ыытыҥ, сонуннаргытын ыытын ааҕан иһитиннэриэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһилээтин, толкуйдаабыккыт эрэ тобулуннун, санаабыккыт эрэ хатаннын диэн алгыс тылынан алгыыбын. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн бииrini көрөҕүт. Биһиги салгыы WhatsApp илдьиттэрбитин ааҕан иһитиннэрэбит. Ол курдук биһиги бииргэ үөрэммит чуоранчак, чуоранчак, чуоранчыкпытын, дьүөгэбитин, доҕорбутун Винокурова Оксана Петровнаны Халыма Хотун күрэххэ Орто Халымаҕа киирсэн Халыма Хотун уонна зрительскай симпатияны икки улахан номинацияны ылбытынан, кыттыбытынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Саха алмааһын курдук ыраас доруобуйаны куруутун үөрэ-көтө диэн дьүөгэбит этэр. Өлөөкө Күөлтэн биэс сибэккини эйиэхэ анаан ыыппыттар. Ол курдук бу курдук биһиэхэ WhatsApp эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ бу юрист сүбэтигэр анаан, юрист сүбэтэ бүгүҥҥү темата нэһилиэстибэ туһунан буолуоҕа, нэһилиэстибэ туһунан туох эмит ыйытыылардаах буоллаххытына, WhatsApp нөмербитигэр суруйан ыытыҥ, оннуттан биһигинниин бииргэ булун диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Кыһыммыт кэнниттэн киһи доруобуйатыгар араас уларыйыылар да, тэлэриилэр бэҕэни ис-тас өттүгэр буолаллар. Онтон саас киһи доруобуйата арый авитаминостаан даҕаны кыратык айгырыыр. Ону саас киһи этин кожатын хайдах көрүнэ сылдьыахтааҕын туһунан косметолог сүбэтин истиэххэй. Аныгы үйэҕэ үгүс киһи косметолог көмөтүн туттар буолуохтаах. Киһи кожатын сирэйэ уһун үйэлэниитэ туох секреккэ сытарын салгыы косметологы кытта кэпсэтэн билиэхпит. Саас киһи тириитин сирэйигэр туох уларыйыы буоларый уонна ону хайдах сөптөөхтүк көрүнүөхпүтүн сөбүй? Саас кэлэн буоллаҕына тириибит обезвоживаниелаах. Кыһын кэнниттэн авитаминоз ким барар. Вообще организммыт буоллаҕына полностью обновление барар саас. Ол циклынан барар. А так буоллаҕына уходка именно питание надо кыһын кэнниттэн. Потому что биһиги тириибит буоллаҕына туох диэххэ сөбүй истощенный. Ол кэнниттэн питание надо, ол уходка буоллаҕына в основном питательные крема. Эбэтэр буоллаҕына үчүгэй инъекционнай процедуралар бааллар. Биоревитализация уонна плазмотерапия диэннэр. Ол киирэн тирии иһигэр кинилэр буоллаҕына иһиттэн обогащениелыыллар, питание барар. Хайдах процедуралар баалларый кыһыҥҥы кэмҥэ? Бу эппитим курдук плазмотерапия уонна биоревитализация диэн процедуралар бааллар. Ол именно на увлажнение уонна питание бараллар. Биоревитализант диэн препарат буоллаҕына гиалуроновая кислота содержит бээтигэр, составыгар. Ол киирэн буоллаҕына молекулата тириин иһигэр тарханар. Ол увлажнение барар. Улахан питание наада буоллаҕына плазмотерапия диэн процедура бар. Ол буоллаҕына бэйэн хааҥҥыттан плазманы таһаарабыт уонна уже тиригэ биэрэбит. Ол плазма буоллаҕына обогащенная тромбоцитами диэн именно туох питание, увлажнение уонна буоллаҕына регенерация барар тирии иһиттэн. Акныалаах дьоннорго маннык тириитигэр ыарыылаах игин дьоннорго үчүгэй. Боростуой үчүгэй туох даҕаны проблемалаах буолбатах буоллаххына, ол онно именно питаниеҕа барар. Обогащение барар, лифтинг барар уонна кыратык осветлениелаах эффектаах. Сааскы кэмҥэ күн уотуттан биһиги иһирэйбитин хайдах харыстанабытый бу этэллэр дии күн уота куһаҕаннык дьайар диэн. Та киһи кожатыгар күн уота түһэн буоллаҕына фотостарение диэн барар. Ол необратимый процесс буолар иһин биир. Пигментация баран хөп, мелкая морщинка, обезвоживание эппитим курдук уонна буоллаҕына хам улахан харыстаныы диэн СПФ кремнар буолаллар. Бэһин эбэтэр хэттэ уон игин маннык защитный фактордаах буолуохтаах. Ол аччыгый буоллаҕына уже үлэлээбэт диэххэ сөп. Онтон бу түмүктээн эттэххэ, саас эрэ буолбакка, киһи сирэйин туруга ыраас, чэбдик сылдьарыгар тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьоннорго сүбэлиэм этэ олохторун көрүнүөхтэрин наада. Бастаан доруобуйаларын, хайдах утуйалларын, аһыылларын, режимнарын эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Ол онтон буоллаҕына киһи доруобуйата, көрүҥэ барыта онтон барар. Эптите. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн ыалдьыт кэлэн олорор ол курдук Орто дойду экопарк атыырга үрдэх ураты идеялардаах үлэһиттэр үлэлииллэр диэхпин баҕарабын. Ол курдук кинилэр күннэтэ биһиэхэ кэлэннэр саҥаттан саҥа идеяларын кэпсээн-ипсээн иһитиннэрэн, дьон-сэргэ биһирэбилин, хайҕабылын ылаллар. Ол курдук Орто дойду умсугутуулаах сонун тэрээһиннэрин тула кэпсэтиһиигэ биһиэхэ Орто дойду экопарк отель управляющая Марианна Андреева кэлэн олорор. Үтүө Үтүө сарданна. Дьэ, новинка диэххэ нуччалыы экскурсионнай туохтар турдар познавательнай турдар. Саас кэлбитинэн биһи наһаа үөрэбит. Саас киһи салгыҥҥа, сибиэһэй салгыҥҥа тыаҕа тахсарын сөбүлүүр. Онно биһи улахан дьоннорго даҕаны, оҕолорго даҕаны сыһыаннаах познавательнай экскурсионнай турдары токуйдааммыт ыытан эрэбит. Пока ити выходнойдарга, субботаҕа, баскыһынньаҕа бастакы турдарбытын оҥордубут. Наһаа үчүгэй экскурсовод Хаҥаластан төрүттээх Анна Павлова диэн заслуженный работник образования игин наһаа туох эрудированнай интеллигентнай баҕайы гид экскурсовод буламмыт биһи үөрэх аһыдьабыт. Кини буоллаҕына биһи кинини кытары биэс тур оҥордубут. Ото пока бэлэмнээтибит диэххэ сөп. Бастакы турбут буоллаҕына Саха сирин остуоруйалара бу бартын эргитэн эрэллэр быһылаах буолун Саха сирин остуоруйалара Ото историята диэн буолуо, остуоруйа буолар. История. Остуоруйа, историята буолар былаа дии. Ол туһунан кэпсиир. Онтон иккис темата диэн тон тахна древняя история саха диэн буолар. Сахалар хантан төрүттэммиттэрэ, хантан барбыттара, саха сиригэр урукку кэмнэргэ туох туох баара, хайдах сайдыбыта. Онтон кини маннык сэһиэрэн билиҥҥи бириэмэҕэ дылы аҕалан кэпсиир. Ол турдарбыт, онтон еще биир турбут саха сахалар культуралара уонна традициялара диэн буолар. Ол туспа. Онно кини сиэр, туом, сахалар культураларын, традицияларын иин кэпсиир. Онна выдающиеся личности Якутии диэн бар. Онно урукку кэмнэртэн ити Тыгын Дархан, онтон даҕаны аллара биһи Сахабыт сирин лидердар лидердарын туһунан да халайа ну халайааччылары да буолуо оттон лидердара буолар буллаҕа диэбэтта бас көс дьонноро олтон хаҕалаан кини кэпсиир. Онно биһи уонна музей библиотека Николаева Чапайга бар музейга хардыннарабыт. Онно наһаа үчүгэй, наһаа интириэһинэй оннук музей библиотека бар. Вот оннотон ити турдарбытыгар барытыгар бэйэбит экопарк отельбытыгар рестораҥҥа дьоннору кыратык аһатан аһардабыт. Аһатабыт уонна ол аһатыр аһатарбытыгар буоллаҕына саха аһылыгын туһунан кэпсиибит уонна саха аһылыктарыттан сорох аһылыктарбытын мастер-класс ыйын оҥороммут көрдөрөбүт. Вот. Оннук биһи бастакы турбутун бастакы икки турбутун ыыттыбыт. Бу выходнойдарга наһаа үчүгэй отзывтар ыллыбыт. Уонна дьоннор наһаа сэҥээрэн, наһаа түргэнник броньнааннар миэстэлэрбит барта түргэн баҕайытык атыыламмыттара. Билигин чугас турбут ити отутус отутус уонна 31 марка буолуохтара. Бу онтон кэлэр выходнойдарга хүрбэ үскэ, хүрбэ төрдүскэ улахан вообще куорат иһигэр мультифестиваль саас диэн буолар. Хүрбэ бииристэн 31-гэ дылы. Онтон в рамках этого, ну, мультифестиваля биһи орто дойдубутугар 23 хүрбэ үскэ, хүрбэ төрдүскэ буоллаҕына фестиваль ити тахна скандинавской ходьбы. Хаалыктаах хаамыы фестивале буолар. Да, хаалыктаах хаамыы фестивале буолар. Онно биһиги ото баҕарар дьоннору автобуһунан трансферынан аҕаламмыт хам ото хаамтарабыт уонна барларыгар бииртэн километртан ордук хаампыт дьоннорго барларыгар сертификат, бэйэбит сертификатпытын 5 мөһөккө приз курдук биэрэбит. Онон вообще маннык көрдөххүнэ эн просто кэлэҕин, хаамаҕын, доруобуйаҕын тупсараҕын уонна еще биһиттэн приистээх бараҕын. Уопсайынан эттэххэ, бу экопарк үлэтэ саха сирин историятыгар, ас култууратыгар уонна өссө кэнники бириэмэҕэ дьон чэгиэн чэбдик туруктаах буоларын туһугар аны спортка спортка. Анан дьон туһугар хайыбыллах. Оннук буолла. Биһи вообще сыалбыт сорукпут диэн дьон доруобай буоллун, үчүгэй аһылыга хаатын, сибиэһэй салгыҥҥа үчүгэйдик бириэмэтин доруобайдык атаардын диэн онно оттон оннук хайысхалынан үлэлиибит. Биһиэхэ оттон билиҥҥи кэминэн ЗОЖ, здоровый образ жизни, оннотон активный семейный отдых ол ол олоротон күүскэ пропаганда. Hem оннотон били дьон сэргэ биһирэбилин ылбыт гастрономическай театрдаахпыт те. Ол театрбыт буола турар ду? Ол театрбыт буола турар, ол проектпыт салҕанан уже дьон сэргэ биленнер специально анаан араас улуустартан иһин кэлэр буоллулар. Просто билеттербитин олох наперед атыылаһаллар. Бу билигин бу март ыйга буоллаҕына түөрт постановкабытыттан икки постановкабыт билиэтэ олох ну оптом диэбит курдук атыыласпыттара. Ол иһин билигин оттон пока билеты 31 марка бааллар. 31-искэ Гаврил Менкяров кэлэн олонхону ааҕар. Ол олус биһиэхэ мин интириэһинэй, кини биһиэхэ еще сылдьалик. Оттон менюбутугар буоллаҕына хаамай бүтэһик балык менюбутун 31-искэ биэрэбит. Онтон ити онтон кэлэр ыйдарга апрельга уонна майга менюбутугар ото туох булт таһа диэн буолуоҕа. Уларыйар. Сөп, онуттан банкеттар, хынньалаҥнар, Бу банкеттарга хайаап кохомуйаҕыт, ыһыах ыттата деген ыһаҕыт, ол туһунан тэрээһиннэр хайаап Хата биһи сайыҥҥы улахан үлэбит диэн элбэх киһи биһиэхэ кэлэн банкеттары оҥорор, выпускной да банкеттары, свадьбалары, юбилейдары, онно корпоративнай мероприятиелэри, ыһыахтары, день медика гин буолааччы гин. Онон хайыммыт санаатахха уһун курдук, оттон аахтахпытына олох аҕыйах пятница, субботалар, выходнойдар эрэ бааллар. Ол иһин биһи графикпыт эмиэ толору иһин туолан эрэр. Онон сибиэһэй салгыҥҥа киэҥ киэҥ сиргэ эһи бырааһынньыккытын инник үчүгэй дааталаргытын ыытыаххытын баҕарар буоллаххытына билигин эрийэҥҥит биһи менеджербытыгар уже банкеттаргытын ыйан боруйна. Ити выпускной банкеттар школьный банкеттар игин олох уже күүскэ киирэн иһэллэр. Сөп онно Хахабыт сирин дьонун сандал саасалалан кэлбитинэн бэрт кылгастык эҕэрдэлэххэ тиһэҕэр тиийэн эрэр. Саха киһитигэр саас кэлиитэ диэн наһаа үөрүүлээх кэм. Күммүт сырдаан, халлааммыт күөх буол, күөх буолан, хаарбыт маҥхайан, салгыммыт сибиэһэйэ күүһүрэн, сибиэһэй салгыҥҥа тахсар билигин хаамый үчүгэй кэмэ дии саныыбын. Онон биһиэхэ кэлиҥ, сынньаныҥ, биһи олох толору үлэлии олоробут. Сөп. Кэлэн ылдьыттаабыккар махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэр булаат диэн. Сонуну салгыыбын. Самаратааҕы медицинскэй университет специалистара онкологическай ыарыылары эмтиир ньыманы тобуллулар. Саҥа ньыманы көмөтүнэн искэн ыарыы утары 90% кэриҥэ көдьүүстээҕин көрдөрдө. Учуонайдар терапия хас да төгүл ылбыт миелома ыарыылаахтарга чинчийии оҥордулар. Эмтэнээччилэргэ нэдиэлэ аайы быһыы биэрэн кэтээн көрбүттэрэ. Эмтэниигэ кыттыбыт 10 киһиттэн аҕыс киһиэхэ үрдүк көрдөрүүлээх, онтон 2 киһиэхэ орто көрдөрүүлээх эмп дьайбыт. Салгыы саҥа көрүҥү мэдиссиинэҕэ толору туттарга анаан үлэ барыаҕа. Дьоҕус куораттарга үлэлиир быраастарга эбии төлөбүрдэрэ бүөн тыһыынчаттан аҕыйа суохтаах диэн министрдэр кабинеттарга быһаардылар. Ол курдук бүөн тыһыынчаттан аҕыйах ахсааннаах нэһилиэнньэлээх куораттарга уонна нэһилиэктэргэ быраастар эбии төлөбүрдэрэ бүөн тыһыынча солкуобай. Онтон алын медицина персоналларыгар 30 тыһыынча көрүллүөҕэ. Онтон бүөнтан 100 тыһыынчаҕа диэри нэһилиэнньэлээх пууннарга быраастар 29, алын сүүһэх үлэһиттэригэр 13 тыһыынча бэриллэр буолуоҕа. Саха сирин баһылыга республика экономическай сайдыыта хааччыйыыга оперативнай ыстаап мунньаҕын салайан ыытта. Айсен Николаев Азия олорор норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии үлэтэ уонна спортивнай объектары кэмигэр үлэҕэ киллэрии болҕомто киинигэр турарын тоһоҕолоон эттэ. Ону тэҥэ бу сылга республика үрдүнэн 705 тыһыынча квадрат метр иэннээх олорор дьиэ, 5 тыһыынчаттан тахса миэстэлээх 18 оскуола, 505 миэстэлээх уһуйаан, итиэннэ 644 миэстэлээх уонна эбии үөрэхтээһин икки эбийиэгэ үлэҕэ киирэрин эттэ. Онон тутуу салаатыгар үөскүүр кыһалҕалары суһаллык быһааралларыгар сорудахтаата. Бүтэһик чахчыннан сыл бастакы икки ыйыгар республика үрдүнэн 100 суол саахала бэлиэтэммит. Ааспыт сылы кытта тэҥнээн тэҥнээтэххэ быһылаан 106 бырыһыанынан элбэх. Саахал түмүгэр 13 киһи суорума суолламмыт уонна 128 киһи араас эчэйиини ылбыт. Маны туоратар сыалтан Саха сиринээҕи госинспекция салалтата, транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота, ону тэҥэ Дьокуускай куорат дьаһалтата сүбэ мунньах ыыттылар. Көрсүһүүгэ быһылаан туохтан тахсар төрүөтүн ырыттылар, былааннаах дьаһаллары ылыыга этиилэри иһиттилэр. Мунньах түмүгүнэн кыраҕатык кэтиир камералары күүскэ туһаныахтара, суол быраабылатын кэһиини хонтуруоллуохтара. Транспорт итиэннэ сатыы дьон хайысхатыгар саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Хомойуох иһин элбэх дорожно-транспортный происшествие буолбуппут. Манна киһи өлүүлээхтэр этэ. Уонча ориентировочно бар. Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ бу бу көрдөрүүбүт эрий элбэх диэххэ. Базовый мероприятиялар бу быраабыланы кэһии хуох буолаһаны межсезонье кэмигэр именно ограничениелар кэми распустится кэмигэр хуолу ууну туораһаны хуох буолуохтаах. Дополнительный бу бэйэбит өттүттэн управление автодорог уонна оройуоннар кытта кэпсэтэн манна камералары месте туруортааһыннары бу вопростарын бартын дьүүллэһэбит. Уонна таргетлаттан булаан быһытын үлэлиир булааннаахпыт диэн. Баһаары сэрэтэр тэрили дьиэҕэ туруор диэн социальнай акция иитинэн 13 тыһыынча тэрили туруордулар. Удамыр сыаналаах дьоҕус тэрил киһи олоҕун быыһыырга, баайы-дуолу өрүһэргэ аналлаах. Бастатан туран, элбэх оҕолоохторго, бэтэрээннэргэ, соҕотох олорор аҕам саастаахтарга уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын чугас дьоннорун дьиэлэргэ туруордулар. Тустаах акцияҕа тэрилтэлэр, улуус дьаһалталара көхтөөхтүк кытталлар. Баһаарынай биллэрэр тэрили туруорар акциянан оскуола, уһуйаан, Дьон тоҕуоруһар сиригэр эмиэ туруораллар. 2021 сылтан 23 сылга диэри аахсыйаҕа 5 084 ыал хабыллан 670 61 сэрэтэтэлэри туруордулар. Социальнай аахсыйа түмүгүнэн билигин 13 тыһыынчаттан тахса тэрил турда. Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар Арассыыйа наукаларын академиятын 300 сылыгар аналлаах Афанасий Чугунов сырдык аатын үйэтитэн саҕалаабыт үлэтин киэҥ эйгэҕэ тарҕатар сыаллаах Чугуновскай ааҕыылар буолан аастылар. Бу агротехнологическай университет сылын аайы ыытар тэрээһинэ буолар. Манна Илин эҥэр сэттэ улууһуттан барыта 23 оскуолаттан, ону таһынан эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэриттэн барыта 145 кыттааччы кытынна. Кинилэр кэмпириэнсийэҕэ тоҕус хайысханан үлэлээн 136 чинчийэр үлэлэрин көмүскээтилэр. Кыттааччылар үлэлэрин университет учуонайдара, преподавателлэрэ уонна Амма улууһун уопуттаах специалистара сыаналаатылар. Бастакы, иккис, үһүс үрдэли ылбыт оҕолор салгыы өрөспүүбүлүкэ таһымнаах Чугуновскай ааҕыга улуустарын, оскуолаларын аатын көмүскүөхтэрэ. История развития сельского хозяйства диэн секция баарбын. Литературное творчество профессора Афанасия Чугунова диэн секция. Ону көрдөххүнэ, биһи үөрэнээччилэрбит үчүгэй баҕатык, билигин гражданско-патриотическай өттүн үчүгэй баҕатык аһаан эрэллэр. Ол өттүгэр мин санаабар хаамый сөп. Билигин онно ити трудовое воспитание диэн баар. Ол өттүгэр эмиэ элбэх баай үлэ баар буолбуттар. Манан иһитиннэриимин түмүктүүбүн, таһаарыылаах күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биһиги WhatsApp нүмербитигэр бу юрист сүбэтигэр ыытылларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Билигин биһиэхэ юрист сүбэтэ Тихон Дормидонтов нэһилиэстибэ туһунан кэпсээн-ипсээн иһитиннэриэҕэ. Үтүө саданан Тихон, дьэ тон бу нэһилиэстибэ туһунан кэпсиирдии-ипсиирдии бэлэмнэн таххам ох курдук оҥостон туттан хаптан тураҕын. Дьэ, аҕылыкка. Үтүө хассарданнан. Ото ханнык баҕарар киһи химбиир бу нэһилиэстибэ боппуруоһугар сүрдээх элбэх боппуруостары көрсөр. Ол курдук эбэтиттэн, эһэтиттэн, ийэтиттэн, аҕатыттан хаалбыт баай-дуол, эбэһээтилстибэлэр химбиир хас биирдии ыалга баар буолаллара саарбаҕа суох. Ол иһин дьэ биһиги бүгүн ааҕааччыларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр утары баран тураммыт нэһилиэстибэ туһунан кэпсэтиэхпит. Нэһилиэстибэ диэн бу киһи өллөҕүнэ, суох буоллаҕына, кини кэнниттэн хаалар баайа-дуола, харчыта, эбээһинэстэрэ, бырааптара буолаллар. Нэһилиэстибэни икки суолунан ылыахха сөп. Сокуонунан, онтон завещание баар буоллаҕына, завещаниеннан. Бу икки хуолунан нэһилиэстибэҕэ киирии оҥоһуллар. Ол курдук киһи өлбүтүн кэннэ алта ый иһигэр, таһыгар буолбатах алта ый иһигэр бу нэһилиэстибэ ылааччы киһи нотариуска заявление суруйуохтаах. Бу завещание баар да буолбутун иһин, суох да буолбутун иһин бу барыта онно эмиэ ыйылла сылдьар. Хайбылыанньаны нотариуска бэйэтигэр киирэн биэриэххэ сөп, сороҕор почтанан эмиэ подпискатын ханнык эрэ атын нотариуска заверяйдатын эмиэ ыытыаххытын сөп. Бу алта ый иһигэр эһиги хайбылыанньа биэрдэххитинэ уонна атын да наследниктар биэрдэхтэринэ алта ый кэннэ бу нэһилиэстибэҕэ эһиги киирэргит туһунан туоһу сурук свидетельство бэриллэр. Холобура, онтон завещаниелаах киһи төһө даҕаны завещаниелааҕын иһин эмиэ оннук хайбылыанньаны биэрэр эбээһинэһэ. Онтон бу өлбүт киһи баайын-дуолун кытта кини эбээһинэстэрэ харчы өттүгэр хаалар диэн этэллэр. Ол иһин буоллаҕына эһиги токкуйдуохтааххыт. Сороҕор нэһилиэстибэни ылыы, нэһилиэстибэҕэ киирии ночооттоох буолуон сөп. Холобура, бу киһи өлүөн иннинэ элбэх баҕайы кредиттээх буоллаҕына, ол баайа-дуола Хаалларбыт баайа дуола аҕыйах буоллаҕына, ол кредитин төлөөһүнүгэр барар буоллаҕа дии. Холобура, нэһилиэстибэни ылбыт киһи наследник, нэһилиэстэ биэрээччи киһиэхэ, наследодатель иэһигэр толору бу ылбыт баайынан эппиэттиир. Ол аата холор наследниктан мөһөөгү ылбыт буоллаҕына, киниэхэ ол мөһөөк хаҕа иэстээх буоллаҕына, кини онно эмиэ эппиэттиир. Онтон сокуонунан бастакы, иккис, үһүс, төрдүс уочараттар диэннэр бааллар Гражданскай кодекска. Ото бастакы уочаракка биллэн турар кэргэнэ, оҕолоро игин киирэллэр. Онтон дальше дьэ бу бииргэ төрөөбүттэрэ игин диэн итинник арахсан бара турар. Холобура уочараппыт сүрдээх халыҥ буолуон сөп. Сорохтор буоллаҕына ким да оҕото уһуох буоланнар то ити дядяларын, тетяларын игин баайдарыгар эмиэ тиксибит түгэннэрэ баар. Онтон сороҕор бу нотариуска 6 ый иһигэр киирбэккэ хаалбыт дьоннор бааллар. Ол гынан баран дьонно ол 6 ыйгытын куоттардаххытына эһиги бу дьэ суутунан бу суруоккутун, бастан болдьоххутун төттөрү чөлүгэр түһэттэриэххитин наада. Онно хуукка эһиги убаастабыллаах биричиинэннэн эмтэнэ сылдьыбыккыт дуу, ханнык эрэ бу судаарыстыба ыытар анал дьайыыларыгар кыттыбыккытын дуу гин барытын эһиги онно дакаастыах тустааххыт. Онтон бу сорох баайга-дуолга буоллаҕына эһиги холобура квартира хаалбыт буоллаҕа, ол квартираҕа олорбут буоллаххытына эһиги нотариуска хайыбылыанньа биэриэххитин сөп или буоллаҕына фактическое принятие наследства диэн баар. Ол аата буоллаҕына бу нэһилиэстэ биэрээччи киһи өлбүтүн кэннэ кини баайын дуолун харайбыт буоллаххына ол эн баайын дуолун ылбыт курдук эн көстөҕүн уонна сокуон быһыытынан билиниллэҕин. Нэһилиэстибэни чааһынан ылыллыбат, баары баарынан барытын эрэ ылыахха сөп. Холобура, дьэ устуулу ылабын, квартираны ылбаппын игин диэн, холобура, харчытын ылбаппын диэн холобура итинник сокуоҥҥа көрүллүбэт. Барытын бииргэ ылыахтааххын диэн. Онтон элбэх нэһилиэстибэ ылааччы баар буоллаҕына, ким тугу ыларын сүбэлэһэн эмиэ холобура биэриэххэ сөп. Сөп, оны көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ол курдук, бэлэх биэрэр дьиэбэр төлөбүрэ улахан дуу, завещание суруйарым хааллара киһибэр төлөбүрэ төһө улахан диэн ыкласпыттар. Ото завещание биэрэргэр буоллаҕына завещаниены нотариуска бигэргэтиэххин наада. Онтуҥ эмиэ нотариальнай тарифтаах. Онтон договор дарения диэн бэлэхтээһин хуумата диэ хуумата суох буолар буоллаҕа дии, бэлэхтээһин буолар. Холобура, ону харчыннан эн бэлэхтэтэн ылбат буоллаҕыҥ дии. Онтон онно чай ити госпошлина игин төлүөхтээх төлүүгүн, ол иһин буоллаҕына ити наследство оҥорон хаалларар ото үксүн эбии ороскуоттаах соҕус дии саныыбын. Ол иһин дарениеҥ уонна буоллаҕына эн киһиэхэ квартираан бэлэхтээтиҥ даҕаны ол киһи дуогабарын бараннара реестрга бигэргэтэн ол баайы дуолу бэйэтигэр көһөрдөҕүнэ эн уже онно ол баайга туох да кыттыгаһа суох буолаҕын. Онтон завещание буоллаҕына эн этэргэ дылыннараа дойдуга барыаххар дылы бу баайга дуолга сыдьаан уонна тылынна завещаниеҕын эн хүүстэ даҕаны уларытыаххын сөп. Сороҕор эмиэ итинник көстүүлэр бааллар. Ол иһин итиннэ холобура эн дьиэҕэр, баайгар-дуолгар олоруоххун, үйэҕин моҥуоххун баҕарар буоллаххын, завещаниета хуруйан бараҥҥын нотариуска биэрэҥ эмис. Уонна то бэйэҥ баайгар-дуолга то ол бэлэхтэппит киин хассыныгар киирэн чэ дьиэм миэнэ бэлэхтээбитиҥ ол иһин таххан бар диэҕит. Ол иһин Сөп уонна маннык ыйытыы баар. Вычет диэн баар диэ. Холобур үлэлээбит пенсионерга тоҕо төлөммөтүй? Кини төһө да эмэ үлэлээн кэллэҕэ, кредит ылынан баран туох баар пенсиятын онно төлүү-төлүү вычет тоҕо ылыа суохтааҕый диэбиттэр. Ата вычет диэн бу 13 бырыһыанына дохуоттан ылыллар нолуок. Ол аата үлэлиир киһи 13 бырыһыаны төлүүр. Онтон сорох пенсионердар буоллаҕына вычеттарын итиннэ льготалаахтар ол иһин били үлэлээн бүппүттэрин кэннэ эмиэ таҥнара эмиэ ылыахтарын сөп вычеттарын. Ону эмиэ үчүгэйдик көрүөххүтүн наада. Онтон чэ үлэлээбэт киһи вычет хомойуох иһин ылбат. Тоҕо диэн бу кини дохуота 13 бырыһыанынан холобура хааччахтаммат, нолуок ылыллыбат. Ол нолуоккунары төннөрүөххүн сөп. Сөп Тихоҥҥа махтанабыт. Өссө даҕаны оттон Саха сирин дьонун сэргэтин бу курдук хокуон өттүттэн, хокуон хараҕынан хүбэлии, амалыы ырыттын этих баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги юрист сүбэтин түмүктүүбүт. Билигин кыракый тохтобул угуйук. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн бүгүҥҥү күнтэн биһиги халлааммыт тута биллэ ылыйда. сырдатта, хандал хаспыт халаллан кэлэн, алымай маҕан халлааммыт күндээриччи тыктаах, киһи күн сылааһын сэрэйинэн билэр буолла диэн этих бар. Онтон биһиги Туймаадабыт хочотун дьоллоох дьусу куруппут олохтоохторо хандал саас кэлбитинэн Сахабыт сирин олохтоохторун туох ханнык диэн эҕэрдэлииллэрин көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Барыгытын бары билэр өйүн дьоннорбун наһаа үчүгэйдик быыбар ааста быһыылаах. Путиммыт хотто. Билигин билэр дьоннорбор, оҕолорбор, сиэннэрбэр улахан хаҥа күнүнэн привет. Бары дьоллоох буолан ондоробун. Саха сирин дьонугар бүгүн шалханнаах бу шөй күннээх сааскы күнүнэн барылары итии истиҥ эҕэрдэ. Кэлбит күн барыгытыгар үтүөнү, үчүгэйи, тапталы аҕаллын. Уонна бары чэгиэн чэбдик доруобай буолуҥ. Уруй олохтонун айхалланын олоххутугар. Саҥа үүммүт күнүнэн, Саха сирин олохтоохторун, бу бачча үчүгэй күннээх сааспыт кэлбитинэн, бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун, ил-эйэ баар буоллун, үөрүү-көтүү, дьоллоох буолуоххайын диэн баҕарабын. Саха сирин барыларын хаас кэлбитинэн ититик снигаҕа дэлибин уонна үчүгэй күнү баҕарабын. Саас кэлбитинэн, саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар аҕардэбин тиэрдэбин. Аймахтарбар, чугас дьоннорбор барыларыгар үчүгэй күнү аҕарда. Саха сирин олохтоохторун сааскы саҥа күн кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Ситиһиини барыта үчүгэй буоллун, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Доброе утро всем страна. Желаю счастья, здоровья, все было хорошо, весеннее, радость. Ылыйан үчүгэй буолла, оҕолор төкүрүйдэ хөсө филмдер барыларын эҕэрдэлиир, хаас кэлбитинэн барылар үчүгэй буолалар санааны. Бары үчүгэйи, доруобай буолун, главное, эйэлээх буолун бары, үһүн үйэлээх буолун. Саха сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ, дьоллоох доруобай буолун, туох баар үчүгэйи, уонна бу наһаа үчүгэй күн үүммүтүнэн, дьэ, этэҥҥэ буолун. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ, ситиһиилээх күнү. Дойдубар Чурапчыларга уонна Саха сиригэр бары боростуой дьоннорго дьолу баҕарабын. Саҥа үүммүт күнүнэн, Саха сирин олохтоохторун, бу бачча үчүгэй күннээх сааспыт кэлбитинэн, бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун, ил-эйэ баар буоллун, үөрүү-көтүү, дьоллоох буолуоххайын диэн баҕарабын. Дьэ курдук дьоллоох буолуоххайын күндү көрөөччүлэрбит сандал сааспыт саҕаллан кэлбитинэн бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон һалгы этэр буоллахха билиҥҥи оттон олоххо кистэл буолбатах. Билиҥҥи оҕо саҥатыгар олох оҕо олус кэһилиилээх буолар. Тыла иһитэ хайдыбатах, оҕо элбэх. Маннык кыһалҕалаах долгуйар төрөппүт күнтэн күн элбээн иһэр, ол эрээри оҕо саҥата элбэх дьарык кэннэ чөлүгэр түһэр диэн чөлүгэр түһэр уонна үтүө түмүктэрдээх буолар. Оҕону кытта төрөппүт дьарыктаныан наада, оҕо саҥатын сайыннарарга ханнык эрчиилэ, эрчиллиилэр, дьарыктар баалларын салгыы төрөппүккэ сүбэ диэн рубрикаҕа логопед сүбэтин истиэҕин. Үтүө сарданнан. Саҥарар кэмҥэ сөпкө тыыныы оҕо дорҕоону, тылы, этиини чуолкайдык саҥарарыгар улахан оруолу ылар. Мөлтөхтүк тыынар оҕолор олус кыратык, симиктик, киһиэхэ сатаан өйдөммөт, иһиллибэт гына саҥараллар. Оҕо сөпкө тыынарын, сыыһа тыынарын мин биир билигин ньыманнан бэрбэккэлээн көрдөрүөм. Ону миэхэ бүгүн кыракый көмөлөһөөччүм Сеня миэхэ көмөлөһүөҕэ. Аха, сөп. Оҕо тыынарыгар салгыммытын биһиги муннубутунан ылабыт уонна айахпытынан таһаарабыт. Сөп. Ол ону бу ньымаҕа биһиэхэ туһалыыр, туһалаах буолар оонньуур эбэтэр кинигэ буолар. Иһигэр уурабыт оонньуурбутун, сөп Сеня? Бастаан салгыҥҥын ыл, муннугунан ыл эрэ, салгыҥҥын. О, испит испит иһэ үһэ үллэн таххыахтаах, онтон салгыҥҥын таһаар айаххынан, таһаар айаххынан. Во, көрөҕүт, көрөргүт курдук салгына таҕыстаҕына иһэ эмиэ аллараа түһүөхтээх. Өссө ылла, муннугунан ыл, муннугунан ыл, во айаххынан таһаар. Маладьыас, өссө биирдэ муннугунан ыл салгыҥҥын. Маладьыас, өссө түһэр. Во, маннык курдук, маладьыас. Бөрчилиилэри тускутугар туһанын, чэгиэн буолуҥ. Күндү төрөппүт төрөппүккэ сүбэ рубрикаттан эһиги хүрдээх үчүгэй сүбэлэр ылаҥҥыт, бэйэҕит оҕолоргутун ити курдук логопед сүбэтин туһанаҥҥыт, дьарыктыаххытын уонна оҕо саҥатын тупсарыаххытын сөп. Онтон этэр буоллахха, сандал сааспыт биир үтүө өрөбүлүгэр Бүлүүгэ Бүлүү УАЗ Экстрим диэн күрэх күрэх буолан ааста. Ол курдук оттон Саха сиригэр биһиги дойдубут оҥорон таһаарар массыынатынан УАЗигы дьэ анаан-минээн оҥостон, дьарык гынан, спорт гынан дьарыгырар дьон биллэ элбээн эрэр. Ол курдук Бүлүү куоратыгар буолан ааспыт күрэх дьону элбэх дьону үмүөрүһэ мус үмүөрүһэ мус үмүөрүтэ муста уонна уустук условияҕа суоппар үөрүйэҕин тупсарар, сатабылын үрдэтэр сыаллаах күрэххэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан уопсайа 26 УАЗик массыыналар күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар, илин-кэлин түһүстүлэр. Сиһилии биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхпит Диана Алексеева сюжетигэр көрүөххэ. Бу күн халлааммыт да хаар айаҥҥа бэлэмнэммит курдук үчүгэй күн туран биэрдэ. Күрэх аһыллыыта куорат киин болуоссатыттан кытта кэлбит бииртэн биир дьэрэкээн суруктаах-бичиктээх массыыналар парааттарыттан саҕаланна. Тыҥааһыннаах күрэх судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар итиэннэ Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар ананна. Буолбут күрэҕинэн бэйэбит быһааран ыламмыт, өссө эбии хаҥалыыры киллэриэхпит. Уонна отон эһилги ыһылга бу Саха сүгүнүн Хаар айан федерацията биһиэхэ улуус салалтатыгар бу урук киллэрэн турар эһилги ыһылга хаар айан күрэҕин Бүлүү улууһугар оҥорорго диэн. Онон биһи бэйэбит салалта өттүттэн бу сөбүлэҥи биэрэммит эһилги хаар айаны отон Бүлүү улууһугар ыытарга диэн сөбүлэҥи биэрэн турабыт. Тыҥааһыннаах эрийсиилээх күрэх аһаҕас халлаан анныгар ыраас чэбдик салгыҥҥа Бүлүү киэҥ-куоҥ оруктаах күөлүгэр ыытылынна. Манна өрөспүүбүлүкэбит аҕыс улууһуттан сыыдам сырыылаах суоппардар илин-кэлин түһүстүлэр. Массыыналары мотуордарынан көрбүрээтэр уонна инжектор диэн арааран, уопсайа түөрт түһүмэҕинэн буолла. Сунтаар улууһуттан биһиги Барс диэн автокулуубунан кэлбиппит биэс массыынанан. Уонна бүгүн кэлэммит итиилээхтик кытынныбыт. Кулууппут буоллаҕына массыыналара бары бүгүн мэдээлээх төннөр буоллубут. Мин бүтэһигим манна үллэрэ аһыл кыттыбытым. Үллэрэ аһыл кыттарбар буоллаҕына хаар чараас ытатай. Билигин буоллаҕына хаар халыҥ, уже атыннык атын күрэхтэһии. Үллэрэ аһыллааҥытынаар. Тоҕо диэтэххинэ участниктар даҕаны кыттааччылар бары күүһүрбүттэр, хаар халыҥаабыт, онон бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй күрэхтэһии ааста. Хаҥа жыл кэнниттэн оҥостон хаҕалаабыппыт. Уонна бу ааспыкка Кубок Северная Патрика буолбута Хунтаарга, Шея диэн дэриэбинэҕэ. Ол онно миэстэлэсиппит. Икки медали кэппиппит. Онтон бүгүн манна тыһыынча дистанцияҕа үһүс буоллубут. Бары үчүгэйдэр бу уолаттар бары күүскэ оҥостоллор Кими даҕаны куһаан диэбэппит. Сылтан сыл аайы массыыналар күүһүрэн иһэллэр, бары кыаҕыран иһэллэр. Автоспорт хайдара эмиэ наада биир өттүнэн. Чөл олоҕу тардарга, эдэр көлүөнэни техника сыһыарарга, эдэр оҕолору туох диэххэ үһү уонна хобби бу иккис көрүҥ диэби курдук. Олохтоохтор оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ ыһыылаах-хаһыылаах күрэҕи сэргээн көрдүлэр. Инникитин да бу күрэх тохтоон хаалбакка, өссө элбэх кыттааччыны муһа туруо. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги көрдүһүүгүтүнэн өссө биирдэ гороскоп. Хой, күн саҥатыгар дьаныардаах буол, кэккэ уустуктартан чаҕайыма, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Бу күн былааннаабыккын барытын олоххо киллэрэр кыахтааххын. Оҕус, туохха эмэ ыксаан, сыыһаны-халтыны таһаарыаххын сөп. Күнүн былааннаабытын курдук барбатаҕына, санаархаама. Түгэни туһанан, кэлбит сорудахтары биирдиилээн толорон ис. Игирэлэр, Баҕа санааҥ туолара кыра кэм хаалбыт, кыһаллан биэр, саарбахтыыр санаалар киирэллэрин киэр кыйдаа, харчы иэһиттэн төлөрүйэргэ күһэлиҥ. Араак, тулалыыр эйгэҕэр уларыйыы киллэриэххин саныыгын, ол эмиэ табыллыан сөп. Ол эрээри билигин кыра бырайыактарга болҕомтоҕун аныырыҥ ордук, эйигин өйдүүр дьону кытары алтыһа сатаа. Хахай, күн саҕаланыыта кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Онно аахайбаккаҕын иннин диэки баран ис, тулалыыр дьоҥҥун ис уоккунан үөрүнньэҥ эйгэҕинэн үөрдэ сырыт. Кыыс, сарсыардаттан үлэ чэпчэкитик табыллар кыахтаах, онон бу кэми үчүгэйдик туһанарыҥ ордук. Туруоруммут соруккун холкутук ситиһиэҥ. Эбиэт кэннэ тугу да улаханнык былааннаама, сынньан. Ыйааһын, туох эмэ саҥаҕа уратыга аһаҕас буол. Бу күн ылар иһитиннэриилэрин инники олоххор көмөлөөх буолуохтара. Ыраах айантан туттуна түс. Скорпион, бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомто уурарын ордук. Өрөмүөн үлэтин ыытыы, эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Киэһэ өттүгэр тас көрүҥү эбэтэр дууһаны сынньатар анал сирдэргэ сылдьыаххын сөп. Охчут, үгүс түбүктээх, ол эрэн ситиһиилээх күн. Бүгүн хас да дьыаланы тэҥинэн оҥоро сатабылгын киллэр. Күн устата үтүө өрүттээх билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку, дьыалаҕын атын дьоҥҥо туттаран баран күүлэй тэбиэххин саныыгын. Ол эрэн быстах санааҕылларыма, бары тулуургун киллэрэн үлэни күөстүү оргутарын ордук. Күрүлгэн, айарга-тутарга үчүгэй күн. Бүгүн иэйиин киирэн саҥаны оҥоруоххун, тустааҕы тобулуоххун сөп. Биир идэлээхтэргэр күүс-көмө, өйөбүл буолар кыахтааххын. Балыктар, үлэҕэ бэйэҕиҥ профессионал эрэ быһыытынан көрдөрбөккө, киһи быһыытынан үтүө буоларгын көрдөрөргө күһэлиҥ. Бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны болҕомто киинигэр сылдьыаххын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданнан бүгүҥҥү үммүт күҥҥү тэһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэн эрэ кэрэһилээтин, саҥа күҥҥү тэһиэнэ саҥа күн биэрииттэн саҕаланар. Онон күндү көрөөччүлэрбит куруук биһигинниин бииргэ буолун, хас сарсыарда даҕатын барытын биһигинниин атаарыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оннуттан икки чаас устата миигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Тэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, байанайдаах буолун, сарсын көрсүөххэ диэри. Модун Россиябыт биир сүрүн киэҥ сирдээх дойдута атырар тыйыс тымныытынан ытыктыыр үгүс норуотунан Сахам сирэ саргылаах олохпут сайда турдун үйэттэн үйэҕэ биир сомоҕо биир тутум буоламмыт түстэһиэҕиҥ инники суолбутун Сахабыт дэнэр